Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу аҵарауаа, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа. Ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа аиқәырхара, арҿиара, уи даара ҵак ду змоу усуп. Ари азҵаара аӡбара азыҳәаны иҟаҵоу рацәоуп, даараӡа ҳәара аҭахума, есымшагьы аҳәынҭқарра ахадацәа, иара асоветская власть анаҟазгьы, аибашьра ашьҭахьгьы даара иазҿлымҳан, хпрограммак рҟынӡа астратегиақәа еиҿкаан, аус адулан, уи нас иҵегь ҳалацәажәоит инарҭбааны, аха егьа ус акәзаргьы, иҵегьы изхаҵгылатәу рацәоуп. Иахьа ҳзеизаз убри азыҳәан ауп, абри апроблема ҭаҳҵаарц, аихьӡарақәа ҳамазар, ҳрылацәажәарц, апроблемақәа иҟоу рыӡбаразы азнеишьа иашақәа ааҳарԥшырц. Ари аус аҟын сара зегь реиҳа рыгәра згоит, шәыгәра згоит аспециалистцәа. Шәгәаанагарагь саҳар сҭахуп, инарҭбааны ҳазхәыцып, иахьа ус иаҳуа азымхар, ҽазнык ҳаиқәшәап, избан акәзар, абри азҵаара аҭагылазаашьа еиӷьымхар, ҳаԥхьаҟа даара иаҳԥырхагахоит. Ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ари аԥсуа университетуп, араҟоуп иахьыҟоу адунеи зегь аҟны уаҳа џьаргьы иҟам аԥсуа кафедрақәа, аԥсуа литература акафедра, аԥсуа бызшәа акафедрақәа ҩба, убарҭ аҩбагьы абри апрограмма инақәыршәаны ҩбаны иҟаҵан, 14 шықәса аан абри апрограмма ахалархәран, ацифровизациа ҳәа изҿыз ахәҭагьы налакны, ауниверситет аҟны иԥыдахеит, избан акәзар, уа иҟан амзызқәа иара ауниверситет злахәымыз. Уи анаҩсан, 18 шықәса рзын аидеиа цәырҵит пилот программак аҳасабала аԥсуа бызшәа иахьатәи аамҭа азыҳәаны азнеишьа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара иаҳҭахыз амҩақәа ралхра акәын. Мҩас илаҳхыз убриоуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҿиараҿы иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп, даараӡа имаҷӡам. Аха иахьатәи аамҭа излаҳарнаҵо ала, абри иҟаҵоу ҽеила иҟаҵамгьы саҭашәымҵан, ас ахьысҳәо, аус иҵегьы, аус зыдулатәу, уи амассивгьы, иҟаҵатәу, ҿыцны иҟаҵатәу амассиви абарҭгьы ааидкыланы, аинтернет ҳа иалагалатәу иазхәыцны, зықәра маҷӡоу инадыркны, иаԥсыуамкәа аԥсшәа аҵара зҭаху зегьы еиднакылартә еиԥш апрограммақәа зеиԥшлагьы иалаҳхит, иалаҳхит амҩақәа. Ҳара ҳтәала ари зегьы ҳара иреиӷьу амҩа алаҳхит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху. Абри алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр ҳәа зыхьӡаҳҵаз х-секторкны иааҳартит. Актәи асектор алингвистикатәы, уаԥхьа ишысҳәаз еиԥш, хкы-хкыла амҩақәа алхуп. Информациатә хархәагақәа рсектор, уаҟагьы дара рхатәы проектқәа алырхуеит, уи еицаҳаӡбоит. Иҟоуп ахԥатәи асектор, макьана рыцҳарас иҟалаз, ҳнапы злаҳамкыз, избан акәзар, уи иаҭаху аҳәаандырҵәҟьа ацарагьы ыҟоуп, аекспедициақәа ирымадоуп, ари змадоу шәаргьы ибзианы ижәдыруеит, ари афинанслагьы еиқәыршәатәуп, баша цаны аара акәӡам араҟа иҟоу, уа иқәыргылоуп апроблема дуӡӡа, аԥсуа жәлар, аԥсуа зхы лахәу дахьыҟазаалакгьы, иахьеиланхозаалакгьы, атәым тәылақәа рҟны, еиҳараӡак мрагылара ааигәатәи атәылақәа рҟны ҳдиаспорақәа иахьатәи рбызшәа ахархәашьеи аҭагылазаашьеи акультурациа атемақәеи ирызкуп. Уаҟа иалхуп дасу хазы инапы злаикыша абри апроблема ду аҩныҵҟа. Уи хазуп, уи макьана ҳзалацәажәаӡом, иҟоу жәбоит ҳакәша-мыкәшагьы. Арҭ асекторқәа еицыҟарҵо, еицынарыгӡо апроектқәа рацәоуп, избан акәзар, ҳара алингвистика аганахь иҟаҵатәу, апрагматика ҟазшьа змоу аинтернет ҳаиҭагаланы ахархәарахь анагара, абриоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкы ҷыдас иҳамаз. 21 шықәса рзыҳәан, ҳаҭыр зқәу ҳпрезидент, шәаргьы шәалахәын, имҩаԥаагеит азеиԥш милаҭ лингвистикатә форум. Ҳара убысҟан ҳҽазаҳшәеит аԥсуа бызшәа аиқәырхара, арҿиара, аринахыс аларҵәара, аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы рҟны абри азҵаатәыс ишьҭыхны концепциа алхра. Ари аконцепциагьы абригьы саԥхьа ишьҭоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара хықәкыс иҳамаз, ара аҿыц ҳәа ҳара иалаҳгалаз, ари адунеи аҟны иԥышәоу программоуп, ҳара иалаҳгалаз ҳаетноспецифика, Ҳара жәларыс, ҳара хадараны, ҳаҿиараҿы ихадараны иҳамоу азҵаарақәа агәылкааны, ишаабоз, ишеилаҳкаауаз ала, абас ишьақәҳаргылеит иагу аконцепциа. Анагӡаразы иаҭахны иҟоу. Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент, Аԥсны аиҳабыра, Жәлар Реизара, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа еицҿакны аԥсуа бызшәа ахархәара аусура ахаҵгылара, абызшәа аҳра ахьауа, аҳра ахьауша зехьынџьара, аетнокультура азҵаарақәа рыӡбараҿы, амилаҭ ахьықәынхо ирыԥсадгьылу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Аҭҵаарадырра, арҵара, акультура знапы алаку аусбарҭақәа, амассадырраҭара знапы иану, акоммерциа иаҿугьы иаҿымгьы аиҿкаарақәа зегьы абызшәа еиқәырхаразы, арҿиаразы, ахархәара арҭбааразы русеицура, русқәа реимадара. Аԥсуа бызшәа иеиҵагылоу аҿар асоциалтә ԥсҭазаара активла ралархәра, ралагалара иамыруганы аҟаҵара, рхатәы бызшәа қәнагала ицқьаны аҵара арҭаххаразы аҭагылазаашьақәа реиқәыршәара. Абра зегь реиҳа ихадараны иалыскаар сҭахуп моментк. Иаҭәоу акоординациатә центр аԥҵара арҵареи, аҭҵаареи, акультуреи, амассабдырраҭареи ирызҟазоу алархәны, аконцепциа ахырхарҭа хадақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу азгәаҭаны рымҩаԥгашьа ахылаԥшразы. Абри азыҳәаны есышықәса иҟаҳҵо ҳцентр, ну, хышықәса роуп ҳара, ҩнапыкла ҳәа аӡәҟьагьы сызҳәаӡом, иҳархәо шәаргьы ижәдыруеит, ҳаргьы иаҳԥышәкласуа рацәоуп, аха иахьынӡаҳалшо ҳҵарауааи, ҳарҵаҩцәеи, ҳарҵаҩцәагьы иҵегьы активла иалаҳгалар ҳҭахуп, аха макьана ҳнызкыло амчқәа акы ыҟоуп, аусуратә гәыԥқәа ԥаҳҵоит, уа инарыгӡоит апроект, урҭ инарыгӡаз апроект ахысуеит експертиза, експерттә гәыԥқәа ҟаҳҵоит, уи нахыс еиҭа дырҩегьых аилацәажәара ашьҭахь, апробациа ҳәа ззырҳәо аныҟаҳҵалак ашьҭахьоуп ҳара ахархәарахь ианаҳашьҭоу, ус ауп, абри аҩыза амҩа зехьгьы ирабжьаҳгаргьы ҳҭахны иаԥсоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Афорум аҟны зыӡбахә ҳҳәаз, иалаҳхыз аконцепциа иагәылоу амахәҭа, акоординациатә центр иаформаны иҳаԥхьаӡоит, Урыстәыла Владимир Владимир-иԥа Путин иҿы еиҿкаау Урыстәыла дуӡӡа зегьы иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз, рбызшәа ыӡыр ҳәа ишәаны иазырыӡбаз абызшәазы, аурыс бызшәазы ахеилак Урыстәыла апрезидент иҿы ҳәа иҟоу. Абри инаԥшьны абас ҳаӡбеит ааԥхьара ҟаҳҵарц шәара шәахь. Ахеилак аԥсуа бызшәазы Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент иҿы. Проектк аҳасабала. Ахеилак хықәкы хадас иамоуп аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасабала ахархәареи ирызку ауснагӡатәқәа рсистема аиҿкаареи ахылаԥшреи. Ахеилак аԥҵахоит Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент иқәҵарала. Ашьақәгылашьа хкыла абас ҿырԥштәык ала иаҳгозар, абас иҟалар ҳәа ҳгәы иаанагоит, Урыстәыла ишыҟоу еиԥш ҳара ҳаит елементқәа агәылаҵаны. Ахеилак ахада, ари абжьгаҩ, аҭҵааҩы. Ахеилак апрезидиум 10-ҩык, 11-ҩык инаргәырԥшуа, ҳара Урыстәыла ҳазацлабо ҳаҟаӡам, даҽа ԥышәак ҳзыҟаҵаӡом, ҳара ҳамч заҟароу ала аҟара ҭҵаатәыс иҳамоу аурысқәа ирыӡбо азҵаара еиҵаӡам еиҳамзар, избанзар, ҳа ҳҿы иӡбатәуп иҵегьы. Ашәарҭара цәгьоуп, ишышәҳәаз еиԥш. Аха ҳамчқәа гәаҭаны, 10-ҩык, 11-ҩык иреиҳамкәа апрезидиум иазхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. 19-ҩык, 21-ҩык рҟынӡа нарзылаԥшуа ахеилак ахаҭа. Нас ауп ҳара абри акомиссиақәа ҳәа зегьы бзиа ирбо ажәа ҳхы иаҳархәаран ҳалшо ҳәа сгәы иаанагоит. Ахеилак аҿы аусбарҭақәа реимадаратә комиссиақәа. Ахеилак ҷыдала анапхгара азызулаша, лымкаала апрезидент иҿы абызшәа азҵаарақәа рыӡбаларазы абжьгаҩ аҭҵааҩы далххоит апрезидент иқәҵарала. Уаҩҵас ҳазнеир, алҵшәагьы бзиахоит. Ахеилак еиуеиԥшым акомиссиақәеи ирылахәхоит аҵарауаа, алингвистцәа, алитературадырҩцәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, алитературатә музеиқәа рнапхгаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҭыжьыҩцәа. Аԥсуа бызшәаҿы ахеилак Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент иҿы лымкаала аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоуп. Ахеилак абызшәа азҵаарақәа рыӡбара знапы иану аиҿкаарақәа мҩаԥызҵо аконсультациа рзыҟаҵара зуалу, изылшо координациатә еиҿкаароуп. Функциақәас иамои ари ахеилак? Аԥсны аҳәынҭқарра иахьаҵанакуеи, Аԥсны анҭыҵи аԥсуа бызшәа аиқәырхарази арҿиарази ахархәарази абызшәазы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аполитика иаҵанакуа аусхкқәа рхырхарҭақәа ралхреи рымҩаԥгареи ирызку азҵаарақәа Аԥсны апрезидент иҿы рышьҭыхра. Аҳәынҭқарра амахәҭақәеи, ауаажәларратә еилазаарақәеи, акультуреи аҟазареи русзуҩцәеи, аҭҵаарадырреи, арҵареи, егьырҭ аиҿкаарақәеи абызшәа арҿиареи адгылареи рус азы аимадара. Ари азҵаара ӡбатәы хадаӡаны ҳҿаԥхьа иқәгылоушәа ҳбоит ҳара, Абриоуп зеиԥшла иахьа ишәызнаагарц иаҳҭахыз. Изныкымкәа ҳара ҳапрограммақәа ҳҭихьан, аԥсуа бызшәа аполитика адепартамент аныҟазгьы, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ҳапрограммақәа адгылара рацәак иҟамлаӡеит. Уи аахыс ҳара ҳазназ шәыцхыраарала, зегь ҳаидгыларала ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо. Хышықәса ҵуеит, ишысҳәаз еиԥш, аусура ҳаҿуижьҭеи, иҵегьы иҳарҭбаар ҳҭахуп, хымԥада, аха араҟа зегь реиҳа ихадараны, иахәҭаны, ипозитивны иаҳаԥхьаӡо аусушьа аформа ауп. Убри иазкны сынтәа хышықәсатәи аусура программа абиуџьет алаҵара азыҳәан, избан акәзар, араҟа еилкаатәуп акы. Ииашоуп, ҳара иҳамоуп Аԥсуа институт. Аха ҳара иахьа ҳазлаҟоу ала, иацҵаны апроектқәа шьҭыхны аус рыдаҳамулар, ари есышықәса 22, 23, 3 бӷьыц уалны иҳаду иҩны ишьҭаҵаны, ари иалҵуа акыс ианеимадам. Ҳара иҳамоуп апедагогикеи аметодикеи ринститут. Абарҭ зегьы, абарҭ амчқәа зегьы еидгаланы, уалны ирыду анаҩсан, хықәкыла апроект ҷыдақәа алхны ҳамч еилаҵаны, амҩаԥгара ҳаламгар, адгыларагьы амоур, ҳбызшәа ахы ахьархаз шәаргьы игәашәҭахьеит. Абриоуп исҳәарц исҭахыз. Ҭоуп, ҭоуп, Ларза. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, ҳаҭыр зқәу аилатәара алахәылацәа зегьы, иахьа сара сықәгылара сқәуп аҵара система инанагӡо ароль абызшәа аҿиараҟны. Иахьа ҳара ихьыԥшым аҳәынҭқарраҟны ҳанхоит, Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аԥсуа бызшәа иамоуп аҳәынҭқарратә статус. 2007 шықәса аҳәынҭқарра иаднакылаз абызшәазы азакәан аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы иареи рзы азин шьаҭа шьақәнаргылеит. Аҳәынҭқарратә бызшәа апозициақәа арӷәӷәаразы аҭагылазаашьа аԥҵан. Аҵарауаа аӡәырҩы иазгәарҭахьеит абызшәа аҵаразы аҵараиурҭақәа инарыгӡо ароль ҳаракы. Иазгәаҭатәуп ахәыҷбаҳчақәеи ашколи уасхырны ишыҟоу ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵараҿы. Иахьазы абызшәазы азакәан 2007 шықәса анрыдыркыла ашьҭахьгьы абызшәатә ҭагылазаашьа еиӷьымхаӡеит. Уи иарҵабыргуеит есышықәса зхыԥхьаӡара иацло ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рахь инеиуа аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа. 30 шықәса рыҩныҵҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҵара аминистрра иадын аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программақәа рынагӡара. Уаҟа ахәбатәи класс инаркны агуманитартә хырхарҭақәа рыла ашколтә маҭәарқәа аԥсуа бызшәахьы аиҭагара азԥхьагәаҭан. Аха ишаабо еиԥш, аԥсшәа ахьарҵага шәҟәқәа программақәа иҭагаӡам, ҳҵаратә система абызшәа рацәара, модель многоязычия, абызшәа рацәара змоу аҵара аиҿкаара аламшаӡеит. Галтәи ашколқәа рҟны акәзар, ақырҭуа бызшәа аҟынтәи аурыс бызшәахьы риагара убри арҵабыргуеит. Аԥсуа бызшәа иахьынӡахәҭоу ахархәара ҳзамҭаӡеит. Аҳәынҭқарратә программа анагӡаразы иаԥырхагоу амзызқәа абызшәатә политикаҟны асистематә проблемақәа шыҟоу ҳнарбоит. Хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә школи уасхырны иазышьҭоуп аҵара система. Ашьаҭа аныӷәӷәахо, аихаҳарагьы еиҳа имариахоит, алҵшәагьы унаҭоит. Урҭ ирымоу абызшәа аҿиаразы аԥынгылақәа раԥыхразы еиқәыршәатәуп еиԥшым апрограммақәеи азнеишьақәеи. Аԥсны 31 ахәыҷбаҳчақәа аус руеит, уаҟа иҭоу ахәыҷқәа 4000-ҩык иреиҳауп. Аԥсны ахәыҷбаҳчақәа рҟны 110 аԥсуа гәыԥқәеи 58 аурыс бызшәала аҵара ахьырҵо агәыԥқәеи рыла ишьақәгылоуп. Абызшәа аҵараҟны аԥхьагылара змоу аметодикақәеи азнеишьақәеи ҳхы иархәаны, аԥсшәахь етап-етапла ахәыҷбаҳчақәа ииагатәуп. Иара убас еиуеиԥшым апрограммақәа, аметодика цхыраагӡатәқәа, алаԥшабатә хархәагақәа, аелектронтә ҵақәа рыдҵаны, ҳәарада, еиқәыршәатәуп. Урҭ апрограммақәа хықәкыс ирымазароуп ахәыҷбаҳча аҟынтәи ашкол ахь ицо 6-7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы аицәажәагатә бызшәа ихы иаирхәаратә еиԥш иааӡара. Актәи аҵара система аҩаӡараҟны ахәыҷбаҳчақәа рҿы 4000-ҩык ахьыҟоу ахәыҷқәа аиҭакра залшар, аԥсуа бызшәаҿы ари амҩа ианылоит. Аԥсны ашколқәа ртәы ҳҳәозар, зегьы рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа дырҵара мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭа аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәак аҳасабала, аԥсуа бызшәеи литературеи шдыру еиԥш. Аҩбатәи аԥсуа бызшәа аҩбатәи бызшәа ҳасабла дырҵара. Астатистика ишаҳәо ала, аԥсуа школқәа 58 ҳамоуп, иаԥсуам ашколқәа 95 рҟынӡа инаӡоит. Аԥсуа школқәагьы алагарҭатә классқәа рҟны апрограмма аԥсшәа здыруа ирзынархоуп. Аха Асовет тәыла аамҭазы аԥсуа школқәа рҟны алагарҭатә классқәа амаҭәарқәа зегь ԥсышәала ихысуан. Апрограммақәа аҵаҩцәа рылшарақәа ирықәшәон, аԥсшәа здыруаз ахәыҷқәа ахьырацәаз иабзоураны. Аха абиԥарақәа рыбжьара абызшәа ахархәара еиҳа-еиҳа иахьԥсыҽхаз азы, аԥсуа школқәа алагарҭатә классқәа рҟны аҭагылазаашьа акырӡа ицәахьеит. Уаҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа реиҳараҩык рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит, насгьы издыруагьы иззымдыруагьы еилатәоуп. Убри иахырҟьаны арҵаҩы аурыс бызшәа ихы иархәаны аҵаҩы аматериал еиликааразы ихы иаирхәоит. Асовет тәыла иаҳзааннажьыз, инагӡаз, насгьы хаҭабзиарала иҳаракыз аԥсуа алагарҭатә школ иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Иаԥсуам ашколқәа ртәы ҳҳәозар, аԥсуа бызшәа 10 шықәса ишырҵогьы рылҵшәақәа даараӡа ихьысҳауп. Иахьатәи аамҭазы аҵара асистемаҟны абызшәа аҵараҿы иалукаар ҟалоит абарҭ ихадоу апроблемақәа. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара иԥсыҽу амотивациа, арҵага ашәҟәқәа иахьатәи аамҭа иақәымшәо программала реиқәыршәара, ажәытә аметодика ахархәара, аграмматикеи аԥхьареи аиҭагареи аԥыжәара рыҭара, аԥсуа бызшәак маҭәар ҳасабла дырҵара. Абарҭ афакторқәа зегьы иурҭо алҵшәақәа маҷӡоуп. Аҵара системаҿы аԥсуа бызшәа арҵара хықәкы хадас иамазароуп аԥсҭазаараҿы ахархәара иуртә еиԥш, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа рдоуҳа ааӡаратә ус аҟны шьаҭас иамазароуп. Аҵаҩы абжьаратә школ даналго абызшәа идыруазароуп асоциал бзазаратә, асоциал-культуратә хырхарҭақәа рҟны ахархәара илиршартә еиԥш. Ҳара дҳааӡароуп ауаҩы дызмилаҭзаалакгьы, аҳәынҭқарра тәылоугьы иаҳасабала ихәыцуа, аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәа мацара акәымкәа, ҳәынҭқарратә бызшәаны иазнеиуа. Иахьазы иҳамоу апрограммақәа ҳаиҭарыхәаԥшроуп. Аԥсшәа здыруа рзы мацара акәымкәа, егьырҭ ахәыҷқәа збызшәатә ҩаӡара еиԥшым зегьы рзы апрограммақәа еиқәыршәатәуп. Арҵаҩцәеи, ааӡаҩцәеи, аметодистцәеи абызшәа дырҵараҿы аметодика ҿыцқәа рыла иазыҟаҵатәуп. Аԥсны ашколқәа рҿы аҵара рҵоит 28 000 рҟынӡа аҵаҩцәа. Урҭ рыбжьара еицәажәагас аурыс бызшәоуп рхы иадырхәо. Уи аҩыза аҭагылазаашьаҟны жәларбжьаратәи абызшәақәа амилаҭ маҷқәа рбызшәақәа иақәыӷәӷәоит, иахәаҽуеит. Абарҭ еиҟарам абызшәақәа русеицура анышьақәгылам атәым бызшәа аԥыжәара еснагь иамазаауеит, абызшәа маҷгьы аԥсҭазаара иаԥырхагахоит. Аҵара системаҿы ашкол маҭәарқәа еиҳарак аурыс бызшәалоуп иахысуеит, аԥсуа бызшәа маҭәарк ҳасабла ирҵоит. Аханатә аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи еиҟарам аҭагылазаашьақәа рзаԥҵан. Ҳәарада, арҭ абызшәақәа ҳаԥсҭазаара иаҳзалхӡом, аха аԥсуа бызшәа апозициақәа рӷәӷәаразы гуманитартә хырхарҭала иҟоу амаҭәарқәа аԥсшәахь ииагатәуп. Убри азы аус адулатәуп ашколи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны бызшәа рацәала ишьақәгылоу аҵаратә система амодель аконцепциа. 28 000-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу асистема аҟны аҭагылазаашьа ҳзыԥсахыр, аԥсуа бызшәа иахьа изҭагылоу ашәарҭара иахыԥоит. Аҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәо рхыԥхьаӡара шаҟа еиҳахоу аҟара абызшәа алшарагьы ӷәӷәахоит. Ишдыру еиԥш, абызшәа ԥсеиқәырхагас иамоу уи ала ицәажәо ауаа роуп. Абызшәатә ҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, иазгәасҭарц сҭахуп абызшәа аҿиара иацхраауа афакторқәа. Ажәлар ирымоу иҳараку рбызшәатә ҭахрақәа, Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарратә бызшәа аҵара агәаҳәара шрымоу ишазхиоу, аҵаратә системаҟны аус зуа апедагогикатә усзуҩцәа аԥсуа бызшәеи литературеи рхырхарҭала иҳараку рбызшәатә ҩаӡара. Угәы шьҭызхша амзызқәа шырацәамгьы, ҿырԥштәыс иааҳгар ҟалоит иахьа Израиль иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәа иврит ҿыцла ишышьақәдыргылаз, ишеиҭеиз. Рбызшәа ҿыц аҵара нап адыркит арҵаҩцәа рыла. Аҳәынҭқаррагьы афинанстә цхыраара ду анаҭон. Дара реиԥш абаскқәагьы, уельсаагьы рбызшәатә проблемақәа қәҿиарала аӡбара иаҿуп, аихьӡара дуқәа аадырԥшуеит. Арҭ ажәларқәа ирымоу рбызшәатә политикаҿы аԥышәа иҭҵааны ҳхы иаҳархәароуп. Уажәы иҟасҵар сҭахуп алкаақәак аамҭа кьаҿ, краткосрочная перспектива ҳәа зырҳәо, иалагӡаны иҟаҵатәу аҵаратә системаҟны аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара аҭагылазаашьа аиӷьытәразы. Аҵара системаны уасхырны изышьҭоу ахәыҷбаҳча иалагарҭатә школи рыла аиҭакрақәа ҳрылагароуп. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы шьаҿа-шьаҿала аԥсуа бызшәахьы ииагатәуп. Иаԥҵатәуп аамҭа кьаҿла аԥсуа бызшәа ззымдыруа, бжьаратәла издыруа ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы аԥсуа бызшәа дырҵаразы еиуеиԥшым апрограммақәа, аметодикатә цхыраагӡатәқәа, алабҿабатә хархәагақәа, аелектронтә ҵақәа рыцҵаны. Арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи методика ҿыцла абызшәа аҵара аамҭа кьаҿла иазыҟаҵатәуп. Аԥсны иаԥсуам ашколқәа зегьы рҟны актәи класс инаркны иалагалатәуп аԥсуа бызшәа аҵара. Иахьатәи абиԥара иашьашәало аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа, арҵага цхыраагӡатәқәагьы еиқәыршәатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә школи рбызшәатә ҭагылазаашьа ҭҵааны, акырӡа ианеиӷьхалакгьы, ианыӷәӷәахалакгьы, аԥсышәала еиҭагоу гуманитартә маҭәарк, иаҳҳәап, аҭоурых, етап-етапла ашкол иалагалатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟны ҳҭоурых, ҳфырхаҵара ӡырӡгәа ацхыраагӡаратә литературеи аҵара процесс иацхраауа мультфильмқәеи алагалатәуп. Жәларбжьаратәи аԥышәаҭҵааразы аспециалистцәа адгалатәуп. Аус адулатәуп абызшәа рацәала аҵара асистема амодель аконцепциа. Уи асистема аҟны абызшәа обиект ҳасабла акәымкәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны аԥсуа бызшәа мыругак еиԥш ахархәара амазароуп. Абарҭ аҳасабтәқәа рыӡбара инаваргыланы иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭаратә, аналитикатә усура мҩаԥыслароуп. Ҳара еилкааны иҳамазароуп еиуеиԥшым аамҭа хҵәахақәа рзы аԥсуа бызшәа ианыԥшуа апроцессқәа. Абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз аҳасабтәқәа аамҭа кьаҿ иалагӡаны иаҳзыҟаҵом ҳәа агәаанагара ҳмоуроуп. Урҭ рынагӡара ҳрылагароуп. Аамҭа рацәаны усгьы иҳацәцахьеит. Иахьа азин ҳамаӡам алозунгла ацәажәара, ҳаисроуп азҵаарақәа рыӡбарахь. Уаҵәтәи еиҵагылоу абиԥарақәа рҿаԥхьа аҭакԥхықәра ду ҳадуп. Иахьыԥшым аҳәынҭқарраҿы шҳамаз ҳабызшәа зеиқәшәмырхеи ҳәа лахьҳарымҭаразы ҳаидгыланы ҳапроблемақәа ҳарҿагылароуп. Ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш ҳара ҳауп иахьа изчаԥо. Збызшәа зцәыӡыз зегьы цәыӡуеит, ҳрызхәыцлап есымша абарҭ ажәа хьыршәыгақәа. Иҭабуп. Ҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу аҵарауаа, иахьа аԥсуа бызшәа апроблема аномер акы ҳәа иқәгылоу, иҵарны иқәгылоу апроблема алацәажәара иахьакәым ианалагаз. Иара апроблема ахаҭагьы алагеижьҭеи 200 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит аԥсуа бызшәа апроблема. Раԥхьаӡатәи амҳаџьырра, 1810 шықәса анахыс иҟалаз раԥхьаӡатәи амҳаџьырра анахыс иалагеит ҳара абызшәа апроблема. Избанзар, абызшәа зҳәоз аиҳараҩык Аԥсны иқәҵны ицар акәхеит. Имаҷхеит зхы иазырхәоз. Убри инамаданы, абызшәақәа, урҭ ирымоу аилыркааратәи акоммуникативтәи функциеи, асоциалтә интеграциеи, аҵареи аҿиареи ирыдҳәалоу акомплекстә еимадарақәеи астратегиатә ҵак ду рымоуп ажәларқәеи иааизакны адунеи зегьы азы. Аха иара убри инаваргылан, аглобализациа апроцесс абызшәақәа ашәарҭа ду иҭанаргылеит, ақәӡаара аҟынӡа инанагеит. Аԥсуа бызшәа аԥсуаа зхысыз арыцҳарақәа зегьы ахнагеит. Убри аҟынтә алшара маҷхеит, амчхара ԥсыҽхеит. Иҟоуп, ишдыру еиԥш, ихадароу х-факторк абызшәақәа реиқәырхареи рыҿиареи алзыршо. Уи актәи адемографиа аизырҳара, аҩбатәи абызшәа астатус, ахԥатәи аҳәынҭқарра аҟынтә адгылара, ацхыраара. Уи информациак аҳасабала. Сара стема, уажәы ажәахә исҳәаран иҟаз тезисла абас иҟасҵеит: Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәани аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә программақәеи рынамыгӡара амзызқәа. Раԥхьа нас ҳазааҭгылароуп, избан абриаҟара программа ҳадаҳкылеит, абриаҟара, абри итәоуп зегьы зыԥсҭазаара аԥсуа бызшәа аиқәырхареи, ус уҳәар ауазар, иазызкыз, аха избан абыржәы иаԥырхагои, избан абарҭ апрограммақәа ус зырмуа инагӡаны, иҟаҵогь шмаҷым, азакәангьы аус замуеи? Иҟасҵаз атезисқәа срыԥхьар сҭахуп. Актәи, аҳәынҭқарратә бызшәа апрестиж аҳаҭыр алаҟәра, абызшәатә хдырра ԥсыҽхара, уи ашьҭыхра алзыршо амилаҭтә идеологиа аҟамзаара. Аҩбатәи, афинансқәа разымхара, аҳәынҭқарра аекономика аԥсыҽра. Ахԥатәи, аспециалистцәа разымхара, иазыҟаҵоу аспециалистцәа рмаҷра. Аԥшьбатәи, аполитикатә елита, ачынуаа, анаукатәи арҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа рыҩныҵҟа абызшәа ахархәара аԥсыҽхара, абызшәа аганахьала азҿлымҳареи агәцаракреи алаҟәра. Ахәбатәи, азакәан ахәҭаҷқәа рынагӡаразы аус зуша амеханизмқәа рыҟамзаара. Афбатәи, азакәан анагӡара ахылаԥшра зызуа аиҿкаара, иаҳҳәап, абызшәатә инспекциа аҟамзаара. Азакәан ахәҭаҷқәа рынамыгӡараз ахьырхәра, ахараԥсарақәа дыршәара алзыршо асистема аҟамзаара. Аабатәи, аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиареи ахархәареи аҵареи рзы аконцепциа аҟамзаара. Ажәбатәи, иаԥҵаз апрограммақәа рҿы иарбаз аусмҩаԥгатәқәа ишахәҭоу рынамыгӡара, уи знапы ианыз амаҵурауаа ҭакԥхықәрала рус азымнеира. Аԥсны, ишәасҳәарц сҭахуп, иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиақәа фба, 1998 шықәса, 2001 шықәса, 2007, 2010, 2012, 2016. Абарҭ акомиссиақәа аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә программа анагӡара иахылаԥшуаз хеилакын. Аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә программақәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала ишьақәырӷәӷәан. 32 шықәса ирылагӡаны ирыдыркылеит аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә программақәа хԥа, 1989 шықәса, уи аибашьра ҟалаанӡа, 1998 шықәса, 2007 шықәсазы азакәан анрыдыркыла, 2008-и 16-и шықәсқәа ирыҵанакуа аамҭа иазку апрограмма. Ааи, арҭ апрограммақәа урыхәаԥшуазар, 10-10 шықәса рҟынӡа аҵанакуеит. 2016 шықәса инаркны иҳадҳамкылеит ҳара апрограмма ҿыцгьы, иаԥҵамызт акомиссиа, еиуеиԥшым, иобиективтәу амзызқәа ирыхҟьаны. Арҭ апрограммақәа зегьы ҳрыхәаԥшыр, инарҵаулан, анаука шьаҭа аҭаны, изызхәыцны иҟаҵоу программақәоуп. Иарбоуп анагӡаҩцәагьы, иарбоуп аҿҳәарақәагьы, иахылаԥшуагьы. Пункт цыԥхьаӡа урыхәаԥшыр, иаҭахым, имыцхәуп ҳәа зуҳәо акагь адубалом. Аха рызегь ирымоуп ирзеиԥшу гха-дук, сара сгәанала. Урҭ апрограммақәа ззынархаз ашкол иҭалахьоу ахәыҷқәеи, иреиҳау аҵара иҭоу астудентцәеи аус зуа аҿари ракәын. Иалагатәын ахәыҷӡақәа рыла. Иаԥҵатәын ахәыҷқәа ԥсышәала ацәажәашьа, ахәыцшьа дзырҵо, иҷыдоу апрограммақәа. Шықәсык инаркны хԥанӡа ахәыҷқәа аҩны ианыҟоу, урҭ рзы, хԥа инаркны фбанӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рзы, ахәыҷбаҳча, ашкол, ауниверситет, абарҭ ахаҩаӡарак аҵанакыртә еиԥш еиқәыршәатәын аҳәынҭқарратә, инарҭбаау аҳәынҭқарратә программақәа. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ишышәҳәахьоу иҟаҵоу маҷӡам. Аха ҳазхәыцуазар ҳара, асовет ҳәынҭқарра аҩаӡараҿ ҳаанхеит. Иҳамоуп ԥшьы-класск, ԥсышәала аԥсуа школҵәҟьа ҳәа изышьҭоу ԥшьы-класск. Ҳара иҳалшон ахәбатәи аклассгьы аҟаҵара. Убыс сгәы иаанагоит. Агуманитартә программақәа ахәыҷқәа, агуманитартә маҭәарқәа, аҭоурых аума, мамзаргьы, ааи, ақәҵарақәагьы ыҟан изныкымкәа, ахәбатәи акласс ҳалшартә иаҟан, аматематикагь ҳалшартә иаҟан ҳәа сгәы иаанагоит. Нас наҟ-наҟ уи зызхәыцтәи акоуп, аха агуманитартә маҭәарқәа ҟаҳҵар акәын. Ара ишысҳәаз еиԥш, анагӡаҩцәагьы арбоуп, акакала урыхәаԥш, ашықәсқәа, урҭ 11, 12, 13, арҭ ашықәсқәа зегь цеит. Избан убри, зҵаарас исымоуп, Аԥсны аҭоурых ԥсышәала иаҳа иаҳзыҟамҵаӡози? Уи ҳалагар ҳалшон. Нас, иаҳҳәап, амузыка, уи апрограммақәа, амузыка дырҵари, ишԥадҳарҵо ҳара амузыка? Ԥсышәала идҳарҵартә аҭагылазаашьа ҳамаӡами? Абаҩрҵәыра ԥсышәала идҳарҵартә, асахьаҭыхра ԥсышәала идҳарҵартә. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳалагар акәын. Убри иаҳцәыбжьахаз акоуп, исыздыруам изыхҟьаз, изыхҟьаз нас ара ишысҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарратә економика даара аԥсыҽреи афинансқәеи разымхареи, аспециалистцәа разымхареи, уи даара акырӡа аҵанакуеит. Абри еиԥш аҭагылазаашьа арҽеираз иҟаҵатәуи ҳәа са сгәы иаанаго аҟынтәи. Актәи, аҳәынҭқарратә бызшәазы закәан аиҭахәаԥшра. Аԥсахрақәа ралагаларазы аусуратә гәыԥ аԥҵара. Аиҭахәаԥшра, избанзар, аҿҳәарақәа дырҩегь исҳәоит, убарҭ аҿҳәарақәагьы даҽазнык ирыхәаԥштәуп, хымԥада, иҭҵаатәуп. Аҩбатәи, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы аконцепциа ашьақәыргыларазы аусуратә гәыԥ аиҿкаара, аконцепциа иашьашәало аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҟаҵара. Ахԥатәи, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә программа анагӡара иахылаԥшуа аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵара. Аԥшьбатәи, аԥсуара шьаҭас измоу, аамҭа иақәшәо аметодикақәеи атехнологиақәеи рыла еиқәыршәо аҵара-ааӡаратә система ҿыц ашьақәыргылара, ашколтә реформа амҩаԥгара, уи азы, нас, аҭакԥхықәра аҵара аминистрра роуп изду. Ахәбатәи, иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа абызшәа арҵара ацентрқәа раартра, акурсқәа ҳәа изышьҭоу, абызшәа адырра аҩаӡарақәа рыла арҵаратә программақәа рышьақәыргылара, иҿыцу аметодқәеи азнеишьақәеи рхархәарала арҵаҩцәа разыҟаҵара, абызшәа изҵарц зҭаху зегьы рзхәыда-ԥсада аҵаразы алшара аҟаҵара, ахылаԥшреи аиҿкаареи рыцзааит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа. Уи ҳара ҳусбарҭоуп, иаԥышәҵаз шықәсык аԥхьа. Нас Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа, абри аҿы сазааҭгыланы исҳәарц сҭахуп, ҳара иаҟаҳҵахьоу убри аганахьала. Ҳара усбарҭа ҳахьӡҵаны абызшәатә политиказы ҳанаадырт инаркны ишьақәҳаргылеит аметодикатә цхыраагӡа, арҵага шәҟәы, нас аҵарауаа алархәны, убри нахыс иааҳартит хәыда-ԥсадалатәи акурсқәа. Абарҭ акурсқәа даара иманшәаланы аус руеит, иаҳгеит аԥышәа змоу арҵаҩцәа, арҵаҩцәа бзиақәа, иахьа уажәраанӡагьы аус ауеит. Иара убас иааҳартит ҳара Гәдоуҭа акурсқәа ҩба, адуцәа рзы, ахәыҷқәа рзы. Иара убас иааҳартит Гагра актәи ашкол аҿы, Цандрыԥшь агәыԥ ҳамоуп, Очамчыра, иааҳартит иара убасгьы Тҟәарчал, уи макьана ахәыҷқәа рзы агәыԥ ауп, Гал аартра апроцесс мҩаԥысуеит, уаҟагьы адуцәеи ахәыҷқәеи, иахьынӡауа ахәыҷқәеи адуцәеи рзы апрограммақәа ҟаҵаны, абри ҳара ҳалагеит, абри даара иаҳнарбаз, ишәасҳәарц исҭаху, ҳара ҳҳәынҭқарра иқәынхо егьырҭ атәым жәларқәа даара абызшәа рҵар рҭахуп, аԥсуаа ирҵар рҭахӡам. Абри зыхҟьо аԥсихологиатә проблемоума, са исыздырам изыхҟьо, аха адемографиа атәы анаҳҳәа, амни х-факторк зыӡбахә сымаз, излашьҭаҳхуеи ҳара адемографиа? Ҳара акы заҵәык иҳалшо Аԥсны иқәынхо, иаԥсуоугьы иаԥсуамгьы, зегьы идҳарҵароуп аԥсуа бызшәа. Убарҭ иаԥсуаны рыҟаҵара, уи ус иашам ишысҳәо, аха убас иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, адемографиа ахыԥхьаӡара зегьы аӡбоит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Абызшәа апропаганда азура. Изахьӡуи абызшәа апропаганда? Уи ателехәаԥшра, арадио, интернет хыҵхырҭақәа зегь рыла, ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа зегь рхархәарала абызшәа апропаганда амҩаԥгара. Иԥсыҽхаз амилаҭ хдырра 24 сааҭ аус адулара. Ҳауаажәлар рхы аҭагалара. Ирҳәоит урысшәала, сара уиаҟара исгәаԥхаӡом, промывание мозгов. Иахьа хәлаанӡатәи асоветтә идеологиа даара ибзианы иаман уи. Убри адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. 24 сааҭ ҳара иаҳҳәалароуп ҳара ҳбызшәатәы. Уи аҳаҭыр ашьҭыхразы, уи аҵара ргәаԥхартә аҟаҵаразы. Атәымуаа иагьырҭахуп, иагьырҵоит ҳа ҳбызшәа. Ҳара аԥсуаа ҳхаҭа агәрагара, ҳхагәрагара ҳцәыӡит, убри аҟынтә абас аҭагылазаашьа, ишысҳәаз еиԥш, иаҭахуп аенергиа дуи ахарџьқәеи рацәаны аамҭеи. Ус иаразнак алҵшәа уқәлаӡом. Иҭоуп, иҭоуп. Аусура иснарбоит абарҭ шәызлацәажәоз зегьы хархәарас иамоу. Иаиурым ахархәара, иҳамоума ҳара убрысҟара аамҭа, 30 шықәса ҳацәцеит, шаҟа биԥара ҳцәыӡи ҳара, аԥсшәа рзымдыркәа ашкол иалҳаргаз, шаҟа биԥара аԥсуара злааӡам. Аԥсшәа, уажә Америка аасырҭӡом, аԥсшәа ззымдыруа аԥсуарагьы издырӡом, ҳәарада. 30 шықәса сӡырҩуеит сара, 30 шықәса абыржәы ирҳәеит, егьшԥаҟарымҵара, абыржәы ирҳәеит, егьшԥаҟарымҵара ҳәа сыԥшуп, рпрограммақәа рацәа сыԥшуп ҳәа сара сакәӡам, ашкол аҿы аус зуаз зегьы ҳгәыӷуан. Абри егьшԥаҟамлара ушьҭа абыржәы, егьшԥарымхәыцра, ирымбаӡои? Ирбоит, иаҿуп рызегьы абас апрограммақәа акы шьҭырхуеит, иалацәажәоит, аха ҳара иҳахәо, ҳара ҳаиқәзырхо, абызшәа еиқәзырхо макьана акымзарак егьсымбацт. Издыруеит закәытә џьабаау ирбо аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩцәа. ирызнеиуа ахәыҷқәа зеиԥшроузеи? Иарбан бызшәоу излацәажәо? Иужәлоу ҳәа уиазҵаар, иан лыхьӡ иҳәоит. Уаб ихьӡ иуҳәар, Пицунда иҳәоит. Ушьҭа шәазыӡырҩ, сара шәгәы саҿыхап ҳәа исҳәаӡом, ҳҭагылазаашьа салацәажәоит. Убри аҟнынӡа ацәажәарақәа ыҟоуп аҭаацәа рыҩныҵҟа. Иабаҳҭаху ҳара ҳхатәы бызшәа? Иабаҳахәо? Аԥсуа ус ацәажәара азин имаӡам, иашаҵәҟьаны, иабаҳҭаху ҳәа иан лбызшәа, ихатәы бызшәа, иԥсадгьыл абызшәа, иабаҳҭаху ҳәа ацәажәара азин имаӡам, аха ҳара ажәлар зегьы рыхдырра ҳара иаҳзышьҭыхӡом. Ихдырра ҳзышьҭыхӡом. Убри азын ҳара аҵыхәтәаны иабаихәо ҳәа ан азҵаара нықәлыргыла, аб азҵаара нықәиргыла, еиҳардырроуп иабаихәо ибызшәадырра, иабеиԥырхагоу азымдырра. Абас азҵаарақәа ргылатәуп. Ахәыҷқәа игылоу ашкол иалгоит, аҵара дуқәа рҵоит, Урыстәылаҟа ицоит, хәба диплом ҟаԥшьқәа рыманы иаауеит, ҳәарада. Имаауагьы аиҳараҩык уахь иаанхоит. Уи Америка аасырӡахуам, шәа ижәдыруа шәызегьы иҟоу аҭагылазаашьа. Иабаҳҭаху ҳәа ани аби азҵаара нықәдыргыла, ани аби даҽа цәажәашьак рызутәуп, знеишьак рыҭатәуп, убас сгәы иаанагоит. Иарбан знеишьоу? Ҳара иҟаҳҵо алагалақәа, сышәзаԥхьоит аамҭа шәымсхыргьы. Алагала, нас, ишыжәдыруа еиԥш, азакон иануп ахәҭаҷ ҩба, Аԥсны аҳәынҭқарратә мчрақәеи урҭ ирыҵаркуа аҟәшақәеи, аҭыԥантәи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа, жәлар реизара адепутатцәа ируалԥшьоуп аҳәынҭқарратә бызшәа ԥықәсларада адырреи ахархәареи. Убри иазыӡырҩуеит, ирдыруеит, азакон иануп. Иабанӡанагӡоу убри ахәҭаҷ ҩба аҟны иану? Аабатәи ахәҭаҷ. Апрезиденти аминистрцәа реилазаареи жәлар реизареи реилацәажәарақәеи реиԥыларақәеи мҩаԥыргозароуп аԥсышәала, урҭ синхронла иҭагазалазароуп, аурысшәахьтә аԥсшәахь, аԥсшәахьтә аурысшәахь. Ажәакала, азакон иануп зегьы, аха иҟаӡам амеханизм уи ихымԥадатәны иҟазҵаша. Ахәҭаҷ ҩба уи инагӡатәу нормоуп. Иарбан аҳәынҭқарратә мчрақәа рзы? Ҳара алагала абас иҟаҳҵоит. Иарбатәуп анорма еилазгаз ихьуа? Ари ахәҭаҷ аҩбатәиоуп сызҿу, азхьаԥшра аиуроуп ауаҩы имаҵурахьы инеираан, иалкаатәуп знапы иану азакәан анагӡара ахылаԥшра. Конкретла убри назымгӡаз азакәан иаными? Имҩаԥыргозароуп аизарақәа, аиԥыларақәа ԥсышәала ҳәа, адепутатцәа реизарақәа ԥсышәала ҳәа иануп. Аха еилеимгӡеи, еилеимгеи, ианеилеига, ихьи уи изы? Акымзаракгьы имыхьит. Убра иаҳәоит ахәҭаҷ 21 аҿы, аконтроль аҟаҵара рнапы иануп аҳәынҭқарратә мчрақәа ҳәа. Иарбан ҳәынҭқарратә мчроу? Сгәаанагара, абри ахәҭаҷ аиҭахәаԥшра аҭахуп, азакәан еилагара ҟамларц азы уи анагӡаразы конкретла изду аусбарҭа ахьӡ ҳәатәуп. Алагала ҩба, ахәҭаҷ ҩба анагӡаразы иаԥҵатәуп акомиссиа, аҳәынҭқарратә мчрақәа рахь инеиуа ибызшәадырра гәазҭо. Ишдыру еиԥш, апрезидент иалхрааны иҟоуп акомиссиа, уи хәышықәса рҟынтәи шықәса зны апрезидент алхрақәа аныҟоу аԥышәара идыркуеит. Убас зҵаара ықәгылашәоуп, Аԥсны апрезидент ида егьырҭ зегьы ирзымдырыр ҟалоит рхатәы бызшәа. Убри акомиссиа убас иҟаҵазар, еснагь аус зуа комиссианы. Иара убасгьы уаҟа иалахәзароуп убри акомиссиаҿы аҵарауаа рыдагьы, ауаажәлартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, абызшәадырҩцәа рыдагьы. Ахԥатәи, аиҭагәаҭарақәа рҭахуп аџьатә кодекс ахәҭаҷқәа 27, 269. Сара изласылшаз ала зегьы саԥхьеит, аха убра исԥымлеит хәҭаҷк, абызшәа азымдырра ԥықәслара абаинаиҭо, иабаиоу, иусура идкылараан ҳәа. Ахәҭаҷ 269 аҿы иарбоуп ауаҩы иусура аанкыларазы иҟоу амзызқәа, аха уагьы аҳәынҭқарратә бызшәа азымдырра ԥырхага инаҭом. Ахәҭаҷ быжьба аҳәынҭқарра бызшәазы азакәан аҿы иаҳәоит, иара иарбан ҵара иуҭазаалак аԥсуа бызшәа иахысуазароуп, аушьҭымҭацәагьы иарҭозароуп абашәыра бызшәа азы ҳәа. Абра ҳгәаанагарала аԥсахра аҭахуп, ма апрезидент идҵала, дарбанызаалак аԥсуа жәла змоу, аԥсуа школ иавгара азин ҟамло. Иавгар ҟамлароуп. Ну, убас аҭагылазаашьа ҟалоит, иаҳҳәап, ахәыҷы дахьынхо араион иацәыхазар ҟалоит аԥсуа школ ахьгылоу. Убри азы иарбан урыс школзаалак аҟны иаартызаароуп аԥсуа сектор ҳәа. Аԥсуа сектор, аԥсуа бызшәа ихысуеит, ара Ада Алексеи-иԥҳа илҳәеит, актәи акласс инаркны иҟаҵатәуп, ибжьгалатәуп ҳәа. Актәи акласс аҟны, аҩбатәи акласс аҟны инаркны иахысуеит аурыс школқәа рҟны аԥсуа бызшәа. Аха иарбан программоу изхысуа, иднарҵома уи излахысуа аҵара, арҵага шәҟәы аԥсуа бызшәа? Дунеихаангьы изҵом. Ҳара иаҳхаҳмыршҭозароуп аԥсуа школқәа ирҭоу раҵкьыс аурыс школқәа рҟны аԥсуа хәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳауп. Убри азыҳәа имариоуп азы ицоит аурыс школ ахь изцо аԥсуа бызшәа ацәгьаразоуп. Аԥсуа школ аҿы изымааиуа аԥсуа школ аус зуа арҵаҩцәа кәадоуп ҳәа акәӡам. Аԥсуа школ аԥша ргәаԥхом ҳәа акәым. Уи изырго аԥсуа бызшәа аурыс школ аҟны икәадаӡаны иахысуан. Убри убас иҟамларц азыҳәа аурыс школ рҟны иаартытәуп аԥсуа секторқәа аԥсуаа хәыҷқәа зегьы рзы. Еилыхрада, ижәла ԥсыуа жәлазар, иҵаат аԥсуа бызшәа аԥсуа школ апрограммақәа рыла, ирмарианы акәымкәа. Убри анеилыркаалак, аԥсуаа ҭаацәара, аԥсуаа анацәа-абацәа рыхәҷы аурыс школ аҿы даннаргалакгьы, убрагь аԥсуа бызшәа ԥсышәала, аԥсуа программала дахымсыр ада ԥсыхәа имам ҳәа иаҳар, диргаӡом, дыргаӡом, давыргаӡом аԥсуа школ. Ус шәҳәар ҟалоит, иабаҟоу усҟаара аспециалистцәа? Усҟаара аспециалистцәа ҳамаӡам, иашаҵәҟьаны. Иҳамаӡам, аха аурыс школқәа рҟны иахьабалак аԥсуа бызшәа рырҭоит, арҵаҩцәа ыҟами ирызҭо, иара маҭәар рызҭо аурыс школқәа рҟны акурсқәа ирхыжьтәуп. Иҵегь ирҵауланы идырҵатәуп, идырбатәуп, ирӷәӷәатәуп. Ҳара абыржәы аурыс школ аҟынтәи иааиз арҵаҩы дҳамоуп, аԥсуа школ аҟны аԥсуа бызшәа рылҭоит. Хыки шьхаки рыбжьоуп, лҳәеит. Ҳара уа идҳарҵои, ара ахәыҷқәа идҳарҵои, лҳәеит. Илцәуадаҩуп, аха убригьы дазыҟоуҵар ҟалоит. Институт аҟны, институт повышения квалификации ҳаҟами, иддырҵаат, иддырбаат. Ирмарианы мацара, аԥсуа ихдырра башьҭаҳхуа ҳәа, ҳара аԥсуаа ҳаԥшны ҳтәазар, дунеихаангьы ҳзышьҭхом. Уи ихдырра дунеихаан ишьҭыҵраны иҟаӡам. Сҳәашьак алашәа иҟоуп, ирымчны исҳәозаргьы, ҳаршәатәуп ҳара, ҳаршәаны, мчыла аԥсшәа ҳарҵатәуп. Ҳаҟәыҵп абри апрограммақәа зегь зыӡбахә шәҳәо, ҳанышьақәгылалак, ҳанҭышәынтәалалак, нас ирмарианы ашәҟәқәа ҭҳажьып, изымҵоит, ҳарҵап. Аха уи сара ус сымҳәаӡеит, уаҵәы инаркны ҳалагап абри ҳәа. Абри аамҭа раҳҭап, ирдыруазаап, иарбан ԥсыуазаалак ирмаҳәои, азакон нышьҭырхлаагьы, ианырҳәалаагьы, апрезидент идҵала ианыҟалалаагьы, убри еиԥш иҟоу аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ мзар ԥсыхәа рымам ҳәа иҳәеит ҳара ҳар, аԥсуаа ианшәалак, иҟарҵоит зегьы, ирҵоит. Ас ацәажәашьа азин сымамзар ҟалап, аха сара избоит акгьы шамԥсахуа. Директорс 30 шықәса сыҟан сара ашколаҿ, 45 шықәса аус зухьеит. Сара абри еиԥш иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ари иахьакәӡам ианыҟала. Ари ҟалеижьҭеи 30 шықәса раԥхьа иҟалеит, убрысҟан азхьаԥшра иоузҭгьы, иахьа абранӡа абас иҟалаӡомызт. Ҳара ҳапроблема ҳагәҭасны, ҳагәҭасны наҟ ҳалақәа аӡә иазӡаз иан дагеит рҳәеит. Иабанӡаҳҵәахло ҳара ҳапроблема? Нас абри ӷәӷәашьас иамоу, еиқәырхашьас иамоу аԥсуа бызшәа. Россотрудничество ҳәа иҟоу аԥсуа хәыҷқәа аԥышәарақәа рдыркны Урыстәылаҟа иргоит. Ара Жәахада Алексеи-иԥҳа илҳәеит, ушьҭа ирго рхыԥхьаӡара аадыруеит, астатистика ҳамоуп ҳәа. Астатистика ыҟаӡамызт, сыздыруам, дара ианбалага рыдкылара, сара исыздыруам, аха иҟаӡамызт дунеихаан, ихцаз ҳаздыруамызт, ҳахәыҷқәа ианаа ҳаздыруам, изылгаз ҳаздыруам уаанӡа. Уажәы азҵаара шьҭырхт рҳәеит, анцәа иџьшьоуп, уи ҳгәы иаахәоит. Исҳәар исҭаху, арашәа сыршьоит, саҭашәымҵан. Абри Россотрудничество аганахьала ахәыҷқәа анҭарҵо, раԥхьа иргыланы аԥсуа бызшәа иҭозароуп. Ирмарианы аурыс бызшәа нарҭаны, нас химиа иҭиуеит, биологиа иҭиуеит, амедицинатә институт дҭалоит. Убрысҟаара абарҭ иаҳа ишьҭыхны ҳазрыхәаԥшуа Урыстәылаҟа ицо ҳхәыҷқәа, изықәҳмыргылари раԥхьатәи аԥышәара аԥсуа бызшәа ирӷәӷәаны? Убри анырбалак, актәи акласс данааиуа, идыруеит 11-тәи акласс даналго, убас аамҭа ҟалоит, аԥсуа бызшәада ԥсыхәа иоуам ҳәа ахәыҷы идыруеит. Иҭаацәа ирдыруеит, ахәыҷы идыруагьы ыҟам, аха аҭаацәа еилыркаауеит убас. Аилкаара анроулак, рхәыҷқәа убас иаанхоит Урыстәылагьы изымцо ҳәа ианеилыркаалак, иддырҵоит. Саҭашәымҵан, ҳаршәатәуп ҳара, уаҳа аԥсшәа ҳҵарны ҳаҟаӡам. Нас ас аспециалистцәа, уи абра убрысҟаара проблема ҳамоуп ҳара ашколқәа рҟны, аԥсуа бызшәа арҵаҩы дҳамаӡам иахьа. Аслан Гьаргь-иԥа изааӡари, изҳәатәыми? Иара иҳамоу ҳәа иалганы инеиуа идырра банӡа ҳараку? Иабанӡа шьашәалоу иахьатәи ҳаамҭа идырра? Уи зхароу ҳара ҳауп, ҳара иауҳажьыз ҳҵаҩцәа. Ауниверситет иҭалоит иахьнеиуа, ҳара хԥақәа рыҭаны иауҳажьуеит, хԥа заҳҭаз ҩба ҳзықәмыргылаӡеит азы, дауҳажьит, ауниверситет дҭалт, уа дахьнеиз дрыдыркылт, избанзар урҭ афакультетқәа рахь уаҩ дцаӡом. Иҽцәажәангьы дыннарго ыҟоуп. Днаргт, аха дарбан уи нас ашкол аҿы иаауа, дарбан схәыҷы уаҵәы аҵара изырҵо ашкол аҟны? Убри азхәыцра аҭахуп. Аҵара дзырҵо арҵаҩы аԥара иҭатәуп. Сара 11 сааҭ роуп исымоу, 11 нызқь мааҭ соуп. Аурыс бызшәеи литературеи рысҭоит, атетрадьқәа сариашоит, абрысҟак ҩ-класск роуп исымоу. Аԥсуа бызшәеи литературеи зы арҵаҩцәа лтетрадьқәа ишахәҭоу илзыриашару хә-класск змоу арҵаҩы, ауалафахәы лоуазар, ҩ-класск рзы иахәҭоу 15 сааҭ, х-класск лгар 15 сааҭ лоур. Убри 15 сааҭ 25 нызқь мааҭ лоуазар, ишахәҭоугьы урок ҟалҵоит, лтетрадьқәагьы ишахәҭоу иҟалҵоит. Ҳара аԥсуа бызшәеи литературеи рҵаҩцәа ракәӡам иахьа иҳамам. Егьырҭ амаҭәарқәагьы ашколқәа аамҭак ҟалоит, уаҵәтәи аамҭа сара избоит азы издыруеит. Сара иахьа ашкол аҿы иҟоу сара стәанчаҩуп, сара 70 шықәса сырҭысхьеит. Сара уа аус сыцызуа, сара, 55, 60 ирҭысхьоу, 60 процент, 40 процент ыҟоуп. Убарҭгьы уаҵәы иҟәыҵуеит. Рцынхәра дыҟоума ашкол аҟны, ахимиа рызҭо, афизика рызҭо, абиологиа рызҭо, аматематика рызҭо, убарҭгьы ыҟаӡам. Арҵаҩратә факультетқәа иҟоу, нас ауниверситет, уи университетуп, арҵаҩратә институтӡам, иаадыруеит, аха убра ԥсыхәк аҭатәуп, ахәыҷқәа убрахь ицо иҟаҵатәуп, иҟаҵартә ас астимул рыҭатәуп, астипендиа дуны ирыҭатәуп, ихьарԥштәуп, арҵаҩы ипрестиж шьҭыхымзар, арҵаҩра уаҩ дцаӡом. Аиҭахәаԥшра рҭахуп актәи аԥшьбатәи аклассқәа рырҵага шәҟәқәа уажә ҳаиҭахәаԥшуеит рҳәан, даара сгәы иахәоит, рпрограмма, рҵакқәа, атекстқәа адаптациа рзутәуп, ирмариатәуп, даара ирацәоуп иахьатәи аԥсҭазаараҿы ахархәара змам. Абра ҳазну адунеи, жәахагьы исҳәеит, ҳазну адунеи даара интерес змоу шәҟәуп, аха ахәыҷы еиликаауа бызшәаӡым. Аҵарадырра азакәан аус адулара аҭахуп, уаҟа иаразнак иарбазароуп аԥсуа бызшәа иааннакыло аҭыԥ. Нас абра иаҳаҩит, ишәҳәаргьы ишәҳәеит, хәыда-ԥсада анацәеи абацәеи рзгьы агәыԥқәа аԥҵатәуп, ашколқәа рҟны абызшәа рҵатәуп, убарҭгьы рыхәыҷқәа ушьҭан аҩны иннеилакгьы ирыдтәаланы иддырҵартә еиԥш. Абри уаҵәтәи амш иаҳзыҟамҵаргьы, хышықәса, ԥшьышықәса рышьҭахь аԥсуаа ираҳароуп, дызусҭазаалак аԥсуа школ давганы игара азин шыҟамло. Хәыҷык аҭоурых сҳәоит, иара абри аибашьра анцоз Гагра анаҳга, Владислав Григори-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, снеиган, иҳәеит, абри Гагра усҟан аибашьра ҟалаанӡа аҭыԥ хьыӡқәа рзыҳәан, ну, цәажәарақәа цон, уи Гагра мацара акәым, Аԥсны иахьабалакгьы, уи еимактәысгьы даара иӷәӷәаны иҟан Аԥсны, ижәдыруеит, изхысҳәаауа, ишьақәҳаргылароуп, жәамш мцаӡац аибашьра нҵәеижьҭеи. 13 мшы аҽны азакәан ҳадаҳкылеит, Гагратәи аҭыԥ хьыӡқәа абри ирыԥсаххьаз зегьы-зегьы шьақәҳаргылеит. Аибашьра цоит, инымҵәаӡац аибашьра, Гагра роуп иаҳгахьоу. Изхысҳәаауа, абызшәа аганахьгьы, Владислав Ильич, арахьгьы иҟан, аха убригьы азҿлымҳара аман. Аибашьра ашьҭахь аконституциа анҳадаҳкылоз, ну, фба-бжьба цәаҳәароуп иҟоу ахәбатәи ахәҭаҷ, абри абызшәа иазку. Ну, имариоушәа иҟоуп, ахьахәаԥшуа, иакәи фба-бжь цәаҳәак. Аха убара иҟоу аишьҭаргыла ачаалашьа, абри аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа аҳәара убысҟан даара иуадаҩын. Ус имариаӡамызт. Адунеи аҿы иҟоу аԥышәақәа ухы урхәароуп, ухала утәаны Америка аауртәошәа уи ус ииашахом. Иҟаз республикақәа, Прибалтика, Ҭаҭарсҭан, егьи ртәы шыҟаз ҳахылаԥшыланы ҳтәы ҟаҳҵеит. Багаԥшь иакәын президентс иааз. Апрезидент иахымхазгьы ҳзыҟаҵаӡомызт. Абри азакәан ҳадаҳкылеит зегь ршьапы иқәгыланы. Абри аиааира аибашьра анаҳгаз аҟара, абри ҳаиеигәырӷьан, инапы еинҟьарыла абри азакәан рыдыркылеит. Иаразнак иану зегьы надыххылан ус иауама? Иԥаҳҵәеит, аамҭақәа аҳҭеит ишахәҭоу. Уа уаҩ изыҟамҵоз акгьы иахьа уажәраанӡагьы ианӡам уа. Акымзарак ианӡам, ҳара иаҳхәыцыз ҳәагьы иагьанӡам, ажәлар амилаҭқәа зегьы иахысхьеит убри. Убри анҳадаҳкыла, аҳәынҭқарратә программа ҟаҳҵеит, 2008-16 шықәса рыбжьара. Арҵаҩцәа зегьы зганы Аԥсны иҟоу хар змам, аԥышәа ду змоу ааганы иаларцәажәаны, иара убри азакәан хазы. Иара аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ахазы зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа убри ҳахысхьан. Аамҭа цон, иахьа иҳагу акы, убри ҳзакәан иацуп абри азакәан лахьзырхәуа. Узакәан уқәымныҟәар, иҟаҵаша, аха иԥсыҽуп. Изхысҳәаауа, уи хымԥада уи азакәан рӷәӷәатәуп, уи акы. Агьырахь, иахьа абри итәы шәзымдыруа закәызеи сҳәаӡом, ижәдыруа. Аԥсуа школқәа рхәыҷқәа рыманы инеиуеит. Излацәажәозеи иназго ахәыҷқәа, ранацәа, рабацәа? Шәахәаԥш, иарбан школзаалакгьы шәахәаԥш, шәахәаԥш. Анацәа, абацәа ҳцәыӡхьеит. Ԥсацәак раҳасабала. Абызшәа зҳәо раҳасабала. Рхәыҷқәа рҟынтә ишәҭахои? 20-ҩык ахәыҷқәа наргазар, ҩыџьа-хҩык роуп аԥсшәа здыруа. Ари аус аҿы ҳара ҳада аӡәы имӡбароуп. Аԥхьа иаабо, иааҳҵо аусқәа зегьы раԥхьа игылазароуп. Ҳзықәтәоу амахә иароуп, ҳа ҳхала ихаҳҵәон, ихаҳҵәар, ҳаӡуеит милаҭ ҳасабла. Ажәакала, абри иахьа изыхҟьазаалак, иахьа изеижәгаз ҭоуп ҳәа сыгәҭаахь ишәасҳәоит, абри ҳахьҳгәалашәаз, ҳахьҳаӡгылаз. Сара сгәанала, убас иҟаҵатәуп иахьа иҳамоу аԥсуа школ ҳәа дзышьҭоу, это образец школы для не абхазских детей. Абсолютно. Убас иҟазароуп аурыс школ захьӡу. Иахьа аурыс школ аума, аерман школ аума, убри иахьа аԥсуа школ шыҟоу иҟазароуп. Аԥсуа школ зынӡас ҽакала иҟазароуп. Уи акы, ҩба, иара абри аҽура шаҟа баала иркуеит ҳәа ирманшәалан иҟаҳҵар ҳҭахызар, ашколқәа акы, ҩба, хԥа, 10, 15 аномерқәа аҭаны, абхазский, русский, армянский ҳәа амҭаӡакәа. Иҟаҵаны. Иахьа абри аԥсуа школ ҳазҿу аҩыза ҟаҵаны, аԥсуа школ хазы амаӡа-аргама иҵегьы инарҭбааны, ҳаԥсуа хәыҷқәа аҵара ԥсышәала ирҵо, абас иҟаҵатәуп. Ҩба, иџьашьахәу ҽакы, иахьа аԥшьбатәи акласс аҟынӡа аҿы аԥсшәагьы аурысшәагьы ирызку асааҭқәа еиҟараны ирымоуп. Ари ҩыза шәаҳахьоума ари? Ари ԥсуамзар ари аӡәы ихаҿы иааиӡом. Актәи кны ԥшьба рҟынӡа аурысшәагьы аԥсшәагьы еиҟараны асааҭқәа рзоужьуп. Ахәыҷы аԥсшәа шышықәса аԥсшәа имаҳауазар, иарбан иузиҵо? Аурысшәа дагьизымдыруазар? Ара сшаауа арҭ зегьы ааицуп. Абра зегьы ауниверситет аус зуа шәоуп. Абас программак ҟаҳҵап, апрезидент иаԥхьа иқәҳҵап, ҽак ҟаҳҵап, ҳазхымԥо ԥҟарақәак ҟаҳҵап, шәанаџьалбеит. Абра ишәҳәаз апроблемақәа абызшәа азыҳәан, уи зегьы ииашоуп, зегьы аԥышәа ду ӷәӷәа шәымоуп, адырра ӷәӷәа шәымоуп. Зегь реиҳа ихадароуп, абра ишҳәаз еиԥш, ашколтә система ауп абызшәа еиқәзырхо, аиқәырхара акәӡам. Абри ажәагьы иашаӡам. Иахьа аиқәырхара мацара иаанагоуп, реконсервациа изаҳуашәа иаауеит. Зегь реиҳа ихадароу ажәа абызшәа арҿиара, абызшәа алшара арҭбаара, абызшәа амчхара ашкол аҿы аиҵыхра. Валери Еремеи-иԥа, абри алагарҭатә школ аҿы ҳәа ишәҳәаз уи амаҭәарқәа аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи сааҭла еиҟароуп, аха амаҭәарқәа зегьы алагарҭатә школ аҿы актәи акласс зегьы ԥсышәоуп. Аҩбатәи акласс аҿоуп аурыс бызшәа аналаҳгало, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа амаҭәарқәа 90% амаҭәарқәа зегь ԥсышәоуп. Аматематика, иааҳакәыршан иҟоу адунеи, иара абаҩрҵәыра, амузыка, абарҭ зегьы-зегьы маҭәар заҵәык ауп иҟоу аурыс бызшәа. Насгьы асааҭла иҟараҵа. Аиеи, асааҭ аҿгьы аԥсуа еиҳа иамоуп асааҭ. Абри дара аҭаацәагьы хәыҷык агәахшәара заҟарҵо убри азыҳәаноуп, абри актәи акласс аҿгьы ус акәзаргьы, нас арҵага шәҟәқәа, ахьанҭарақәагьы ыҟазаргьы, уи апроблемагьы сҳәоит, рҽаақәышьҭны нас ирҵоит. Аха ирҵо ишнеиуа ирҵаз абри ажәақәагьы, алексикагьы зегьы ааныжьны ахәбатәи акласс аҿы егьырҭ амаҭәарқәа зегьы, абни алагарҭатә школ аҿы 90% ԥсышәала ирҵозар, абжьаратә школ аҿы ҳаннеилак ахәбатәи акласс 90% урысшәала аҵара ҳалагоит, убри азыҳәан абни ирҵаз амассив, алексика зегьы ахархәара ауӡом анаҩсан. Убри азыҳәаноуп абри аҭаацәагьы зны-зынла абас ҳҽадчыланы изаҳҵоит, анаҩс абызшәа ахархәара алшара амамзар ҳәа. Убри азыҳәан ара насгьы урҭ апроблемақәа шәрылацәажәоит, нас абри аҳәынҭқарратә комиссиақәа аусураҿы иҟоу ауадаҩрақәа, иахьӡу, амзызқәа, аха абра ҽа рыцҳарак ыҟоушәа збоит, Аԥсны, ишдыруа еиԥш, Аԥсны ахадацәа раԥсахра ыҟоуп. Абри аԥхьа иаҟаз, ашьҭахь иаҟаз ҳәа абри неиԥынкылан, абри аусура, абри аимадара ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, уаанӡа иҟаз аусура, иара аҵара министрроума, иара абызшәатә политикаҿы аусуроума, иҟаз рыҟаҵамҭақәа, русумҭақәа излагахьоу, ҿыц иааиуа, ҿыц ҳаҳараӡа далагоит, абри уаҳа акагьы аҟаӡамызт, абри ҿыц дналагошәа изхысҳәаауа абра амаҭәарқәа роуп, абри арҵага шәҟәқәа, арҵага шәҟәы уи ахьанҭарагьы, уи иҟоу ацәажәарақәа, акритика акәым аус злоу, иахьа абызшәа аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, ахәыҷқәа ажәақәа рыздырӡом. Ҳара ҳбызшәа, ҳлитература бызшәа жәдыруеит, аԥсуа бызшәа, нас иара алитература арҵагақәа злеиқәыршәо абызшәа, традициатә бызшәа, нас абри ажәытә бызшәа игәылаҳгазоуп. Иахьа арҵаҩцәа анеизаҳго, рҵага шәҟәқәа рҭагылазаашьа иазкны ианеизаҳго, ари ажәа рыздырам, ани ажәа рыздырам, абри ҳабызшәа злеибыҭоу алексикаҿы 80, 90% рыздырӡом ахәыҷқәа. Ҳлитература игәылоу иҩымҭақәа, ҳара иаҳдыруа, ҳара ашколаҿ ҳазхысуаз иаҳҳәап, ахрестоматиатә, классическое произведение, уи арҵага шәҟәқәа зегь усоуп ишоу, аурыс литературагьы усоуп ишеибыҭоу, аклассикатә ҩымҭақәа рылоуп ишеибыҭоу. Убра иану ажәақәа иахьа арҵаҩы данааи ус ҳалҳәоит, ахәыҷы лҳәеит, ажәабжь бзиак ыҟоуп, егьмаҷуп, иара нас абри рықәрагьы иақәшәоит, абызшәа ажәақәа шыҟоу ала. Аиҵарҟәаҟәа, ажәа рыздырӡом аиҵарҟәаҟәа ахәыҷқәа. Аиеи, аԥсуа ахәыҷы иидыруа иахьатәи, ушьҭа уи зызҵаара қәгылоуп, усоуп ишыҟоу, иара апедагогикаҿы, аметодикаҿы усоуп ишыҟоу, аиҳараӡакгьы абри ахәыҷбаҳча иалагартә ашкол аҿы абри ахәыҷы иидыруа идунеи, идырра алоуп ишышьақәыргылатәу иҵаратә процесс. Ахәыҷы абызшәа издырӡом, ажәа ҿырԥшны заҵәык ауп иаҳҳәо, егьи ирзымдырӡақәо рацәоуп. Ушьҭа ахәыҷы иидыруа ажәа иаҳҳәап, иахьатәи ахәыҷы иидыруа ажәа апиццоуп. Апицца изкны ажәабжь ҳамаӡам иаҳҳәап, аха иаҭахума иара апицца изкну иара ажәабжьгьы иаҳҳәап. Аха ара аҽа проблемак цәырнагоит, алагарҭатә школ аҿы аԥсуа литература акәӡам иахьӡу, арҵага иахьӡуп алитературатә ԥхьара, аха аҩымҭақәа рыҟамзаара, иахьа ахәыҷтәы идунеи иазааигәоу аҩымҭақәа уи иҩтәуп, иҩызароуп, иҟоу аҩымҭақәа рҟынтәи ирылԥшаауоуп арҵага шәҟәы ианаҳҵо. Арҵага шәҟәы аиқәыршәаҩ иакәӡам изыҩуа алитература. Убри азыҳәан зныкгьы ҩынтәгьы ҳҳәахьеит, Аслан Гьаргь-иԥа, Анцәа иџьшьаны иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа. Убырҭ ираҳәатәуп, убырҭ азаказ аҵатәуп, аха убра уи агонорар иҭатәуп, иаҳәатәуп абри аҩыза атемақәа рыла, убри изыҩуагьы ахәыҷы идунеи идыруазароуп, зны-зынла убри аҩыза аҩымҭақәак рыҩуеит, ахәыҷы дабаҟоу, дара абаҟоу. Ус акәзар, иара убри дагәылагалан, убри дагәылаланы, абанҭ ахәыҷқәа зҿу, изхәаԥшуа азгәаҭаны, убри ала аҩымҭақәа ԥиҵозароуп, уигьы абри ираҳәатәуп атематика. Аха убрагьы аҽа рыцҳарак ҟалоит. Ахәыҷы иидыруа адунеи мацара ала ҳазхьаԥшыр, абри шысҳәаз еиԥш, апиццеи абургери рыла аԥсуа хәыҷгьы иабанӡаиашоу ус еиԥш иҟоу аҩымҭақәагьы идгалара? Ну, иабанӡаиашоу? Ара ицәырҵуа апроблемақәа рацәоуп. Неҩсан аԥсуа бызшәеи, аԥсуа анбани, аԥсуа алфавит убыс ишьақәгылоуп, аԥсуа ашьҭыбжьқәа инарҵароуп ахәыҷы, аҳәашьа, ацәажәаратә ашьҭыбжьқәа инарҳәозароуп, анбан иану аԥсуа ашьҭыбжьқәа злеиҳәо ажәақәа роуп. Урҭ ажәақәа акомпиутер, асмарт, урҭ рыла иузцәыргаӡом, урҭ ҳаԥсуа шьҭыбжьқәа, иара иидыруа идунеи ҳәа иаҳдыруа, дызхәаԥшуа асахьақәа, ҳхәыҷқәа, ахәыҷбаҳчаҿы иныҟәо ахәыҷқәа Рапунцель ажәа рҳәоит, амультфильм ыҟоуп Рапунцель, ҳхәыҷқәа зегьы Хьыкәыр рызҳәаӡом рҳәеит. Хьыкәыр ажәа аӡӷаб лыхьӡ иаҳа имариаӡами Рапунцель лаасҭа, аха, ну, Хьыкәыр рҳәеит, амультфильм рбар иарҳәар ҟалап, изхысҳәаауа абри иҟоу арыцҳарақәа, абри арҵага шәҟәы мацарахь иахьдырхо азыҳәаноуп, Хьыкәыр анбан анумҵар, ажәа анумҵар анбан аҿы, абри хьы анбангьы узцәыргаӡом, ашьҭыбжь иҳәароуп, ҳара ҳашьҭыбжьқәа дара рхатә ҷыдарақәа рымоуп, убри, уи атрадициатә жәақәа рыла ицәыругар акәа ԥсыхәа амаӡам. Егьырҭ ахәыҷы иидыруа иахьа идунеи иазааигәоу ажәақәа рыла ашьҭыбжьқәагьы ҳазцәыргаӡом, уи арҵага шәҟәы аиқәыршәаҩцәа ус шәгәы иаанамган, зынӡаск абни ахәыҷы интерес иазхәыцӡом ҳәа, аха уи иазхәыцуа, ицәырҵуа апроблемақәа рацәахоит. Анаҩсан абри аԥхьа исҳәаз, уаанӡа аҵара министри абызшәеи политикеи анеидыз ашықәсқәа раан ишьақәыргылан апрограмма, Ҭали Џьапуаԥҳагьы убра аҵара министраҿы аус луан, напхгарала ҳалагахьан абас еиԥш иҷыдоу ахәыҷбаҳча, ара ииашаны изгәашәҭеит, зегь реиҳа ихадароуп ахәыҷбаҳча. Ахәыҷбаҳчаҿы иахьа убыс иҟоуп, иахьа еиҳараӡак ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҵара аус зларуа ааӡаҩцәа ишьақәыргылоуп абри ацәажәара здыруа ахәыҷқәа ирзынарханы. Ацәажәара здыруа ахәыҷқәа рзыҳәангьы ихьанҭоуп, иаша шәҭахызар, убра абри ашкол аҿы даннеиуа аграмматика инаркны ирацәоуп иану убри апрограмма. Абызшәа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, актәи акласс аҿы инеиуа, Виачеслав Андреи-иԥа, шәара шәусура шәыҭҵаамҭаҿы иҟоуп, шаҟа шықәса ахыҵа сгәалашәом, аха усҟан 70% ҳәа шәырбеит, ақалақь школқәа рҿы инеиуа ахәыҷқәа актәи акласс аҿы абызшәа рыздырӡом ҳәа. Иахьа 90% ирыздырӡом. Ҳара ҳарҵага шәҟәқәа еиқәыршәаны иҳамоу аԥсуа бызшәа здыруа изыҳәан ауп ишеиқәыршәоу. Аиеи, ус акәзар, ушьҭа ҳара абри абыс адҵаны иқәдыргылоит ҳҿаԥхьа, абри ашәҟәқәа шәырмариа арҵагақәа. Ани издыруа ааныжьны, еиҳа-еиҳа убыс аҟаҵара ҳалагеит. Издыруа ааныжьны, иззымдыруа рҟынӡа илаҳарҟәуа ҳалагеит. Аиеи, убри рҭахуп арҵага шәҟәқәа убрахь инаҳгар. Абри зынӡаск абри алексикақәак рыла дтәеит, дгылеит, дааит, дцеит ала, абас иаҳзеиҿкаауама, сыздырам, арахь аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәеит, нас ишԥаҟало, ҳәынҭқарратә бызшәа аныҟала, зегьы аҳәынҭқарра аспектқәа, ахырхарҭақәа зегьы абызшәала, аҳәынҭқарратә бызшәала ҳацәажәароуп. Убри азы аҳәынҭқаррақәа, ҳара ҳҩыза аҭагылазаашьа акәым, еицәаны иахьыҟаз аҭагылазаашьақәа аҟан, ирыӡбеит азҵаара, зегь реиҳа ихадароу зысҳәаз ашкол аҿы ахәыҷбаҳчақәа, уа еилых ҟарҵаӡом милаҭла. Даԥсыуоуп, аха аԥсшәа издырӡом. Иан даԥсыуоуп, иаб даԥсыуоуп, аха аԥсшәа издырӡом, егьи милаҭла даԥсыуаӡам, издырӡом аԥсшәа, урҭ зегьы еиҳараны ирыздырӡом. Милаҭла акәымкәан, ахәыҷбаҳчақәа рҿы иззымдыруа ҳәа хазы иҟарҵо иҷыдоу. Ари иахьа, аиеи, иахьа иҳамоу ахәыҷбаҳчақәа реиҿкаашьала акәӡам. Иахьа иҳамоу ахәыҷбаҳчаҿы издыруагьы иззымдыруа рхыԥхьаӡара шырацәоугьы, егьа ус акәзар, зегь џьарак еилатәоуп. Иҟоуп амодель, апрограмма иахьӡуп абызшәа агәылагалара ҳәа. Языковое погружение иахьӡуп. Абра аус руеит, аспектқәак азгәарҭахьеит, ииашаны арҵагагьы ҟарҵахьеит. Абызшәа агәылагалара иаанаго, вчистую ирыздырӡом абызшәа, абри ахыбра, иҷыдоу ахыбра. Ну, иҷыдоу ахыбра ҳәа ишԥа, садик аҿы, хәыҷбаҳчаҿы аиҳабы, адиректор анапхгаҩы инаиркны, убра сторожс ахьчаҩ инаиркны, ахәыҟаҵаҩ инаиркны, зегьы бызшәакала ицәажәоуп. Ԥсышәала ицәажәо. Ахәыҷы дыҟанаҵы убри ахыбраҿы 4 сааҭк, 5 сааҭк. Ахәыҷы абызшәа иҵарц азыҳәан 4 сааҭк, 5 сааҭк изхоит. Еснагь абри алеишәа ҷыда еиԥш иҟоуп, иара абри дисциплина как бы жесточайшая, ахәыҷы ишиаҳауа абри ааӡаҩы аҭел аӡә дасыргьы, урысшәала дымцәажәароуп. Еснагь убри аҩыза алеишәа аҟазароуп, убри, убри ала ҳалагароуп, убыс ауп ишырыӡбаз. Абызшәа агәылагалара ахәыҷбаҳча инақәыршәаны ашколқәа ыҟоуп. Ашколқәа иаанаго абарҭ амаҭәарқәа, амодель, ари абызшәа агәылагалара акы, ҩба, амаҭәарқәа рахь абызшәа аиагара. Ҳара алагарҭатә школ анаҩс егьырҭ амаҭәарқәа урысшәала ҳаиасуеит. Ара ирҳәеит аҭоурых, ара адырра ҟасҵар сҭахуп, аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, иара арҵага шәҟәы ашкол аҿы акы сара соуп авторс иамоу, аха анаҩсан еиҭагоуп, хынтә-ԥшьынтә аредактори сареи алацәажәара ҳаҿуп, сентиабр азыҳәан ашкол аҿы ироуеит ҳәа сгәы иаанагоит, аҭоурых атәы ҳҳәозар, Аԥсны аҭоурых. Аԥсны аҭоурых инаваргылан уаанӡа аҵара аминистрраҿы еиҭагоуп ахәбатәи, афбатәи акласс аҟынӡа история древнего, всеобщая история, адунеи зегьтәи аҭоурых. Уи акәым, избан убри аиҭагара аԥышәа захәҭоу, заҭаху хымԥада? Еиҭагоуп географиа, еиҭагоуп химиа, еиҭагоуп физика. Сымҩашьозар, абыжьбатәи, аабатәи акласс ԥышәаҵас иҳамазароуп, арҭ арҵагақәа зегьы еиҭагатәуп. Уи иаанагаӡом, иахьа ҳҩагыланы физика ҳҵоит ҳәа акәӡам иаанаго аԥсышәала, аха иаҟазароуп арҵагақәа, еиқәтәароуп, иртәазароуп абри аҭоурых избан хынтә ҳзаԥхьо аредактори сареи? Иҩуп, ахаҭа иҩуп ԥсышәала, аԥсшәа здыруа изыҳәан проблемаӡам, аха иахьатәи ахәыҷқәа рҭагылазаашьа, рбызшәа иахьынӡамариоу, иҳәоуқәа рырмариоу, иҳәоуқәа ркьаҿны, абри зегь гәаҭатәуп арҵага шәҟәы анаҟауҵо. Убри ҳазлагаз абри абызшәа аиагара амаҭәарқәа рахь убри апроцесс иацҵатәуп, Аслан Гьаргь-иԥа, иааныжьӡам. Шәа шәазхәыц, географиа ԥсышәала изырцәажәо, физика, уигь шаҟа ауаа еиҿыхара, ижәдыруеит, нас, абри абызшәа шырҿиатәу, ажәар ртәара, аҳәоуқәа рыртәара, убырҭ аус зуа ауаа, сара шәсызҵаауазар, уникалтә уаа роуп, убырҭ еиқәырхатәуп. Иахьа аҭаацәа рхәыҷқәа бызшәа зыддмырҵои? Еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп, еиуеиԥшым азнеишьақәа ыҟоуп, аха, нас, 30 шықәса абри азҵаара ҳаҿуп. 10 шықәса азакәан адкылара ҳаҿын, 97 рзы ицәыраҳгаз, 2007 рзоуп ианрыдыркылаз, ажәакала, ус баша ирмарианы акгьы ҟамлаӡеит. Ҳәарас иаҭахузеи, хымԥада сақәшаҳаҭуп ауниверситет аражәалагала ахада иҿы, ахада инапхгарала иҟоу, зегьы еидызкыло гәыԥума, комитетума, исыздыруам, аха ацентрума, есымша аус зуа. Абарҭ иаҳҳәап, адиректорцәа, арҵаҩцәа, аметодистцәа, даҽаџьара аус зуа алархәны иааиуа ицо акәымкәа, иахьеи уахеи аус зуа. Уи ахыԥхьаӡара аҳәынҭқарра иалшо, ишәыдыргалаз апроект аума, даҽакоума, есымша аус зуа, напхгара азҭо аилак ыҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даара сақәгәыӷуеит 27 шықәса рнаҩс апарламент ашҟа инеиуа зегьы абызшәа рзымдыруа изнеиуам ҳәа издыруеит, азакәан шәыдышәкылеит. Убри хымԥада ахылаԥшра аҭахуп, адгылара аҭахуп. Избан акәзар, ахықәаҿы ҳнеины ҳаҟоуп. Ара итәоу аӡәгьы, ишԥарҳәо, иаҳәара аҭахӡам, абызшәа еиқәырхатәуп. Зегьы уи гәырҩас иҳамоуп, зегь хьаас ишәымоуп, уи сара агәра згоит, уи аҟынтәи иҟаҵатәуп, иахылаԥштәуп. Нас ареклама, есымша ареклама аӡбахә ҳҳәоит. Избан, иҟоуп азакәан, ареклама азыҳәа азакәан ыҟоуп. Иҩуп зегьы астатиақәа рыла еиқәыршәаны иаабац азакәан ыҟоуп. Ахылаԥшра аҭахуп. Азакәан хәыҷык иҵегь акы ацҵатәызар, ирҳәаат, апарламент ара иҳазтәоуп, ирыдыркылап. Иҳамоу азакәан нагӡашьас иамоу, мҩақәас иамоу гәаҭатәуп. Иахьа иаҳзыҟаҵо, иҟоуми иахьа иҟаҳҵар ҳалшо, абри аиҿагылара ҳаҟәыҵны, ҳбызшәа ҭаҳмырхап ҳәа ҳажәҩахыр анеибаҳамҭа, иҳацәҭахо. Ахықәаҿы инеины ихықәгылоуп. Убри ишәҳәацәоит, ишәҳәацәоит рҳәоит, аха убри ҳбон, есымша аҳәара ҳаҿын, аҽыԥныҳәа ҳарҭон, ишәҳәо иашаӡам, баша ишәҳәоит, ашәарҭа ишԥаҭагылоу? Иахьатәи ахәыҷқәа шәрыхәаԥшыр, уи арҵабыргра аҭахӡам, ииашаҵәҟьаны ус иҟоуп. Ажәҩахыр аибыҭара аҭахуп. Ашкол иҭало ахәыҷы идыруазар, даналго ауниверситет аԥсышәада дшызҭамло, аҳәаанырцә дцозар, иҟан уи аҩыза, аҳәаанырцә ицоз ахәыҷқәа зегьы абызшәа дҳарҭиуан, аха аамҭак азыҳәан аӡәы игәамԥхазт, иаамырхит, уи нахыс хлаԥшрада ицон зегьы. Аха уи аспециалист даназыҟарҵалак, арахь дааҳамгои? Ара дааир, ма дчынуаҩхоит, ма дусуҩхоит, уи абызшәа изымдыруазар, изаҳҭахеи, дзазыҟаҳҵои? Насгьы сара издыруеит, аҳәынҭқарра даараӡа рыхә шышәшәо, аҵара зҵо ахә рхышәшәо, рҵара ахә ахышәшәаауеит. Дыззыҳааӡода уи ахәыҷы, ҳажәлар ирылҵыз, збызшәа ззымдыруа, зкультура ззымдыруа, дабаҳҭаху? Аҳәынҭқарра иабзоуроуп убри зегь ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа абарҭ ажәлар зегь зеизыжәгаз убри азыҳәан ауп ҳәа агәра згоит, убри аҟнытәи даараӡа ахылаԥшра аҭахуп абри аганахь. Ара уажәы абри аиҵбыратә классқәа ртәы еилкаауп, иҳәоуп абызшәа азыҳәан иҟаҵатәугьы, ара маҷгьы иҟаҵаӡам, аиаша шәасҳәап, амультфильмқәа роума, нероума, уажәыгьы хәыҷы-хәыҷла еиуеиԥшым ашәҟәқәа ахәыҷқәа рзы аҭыжьра иаҿуп, еиуеиԥшым, еиҿкааны иҟоуп ашколқәагьы, исҳәаз еиԥш, арҵаратә гәыԥқәа еиҿкааны егьин, уи зегь бзиоуп, ҳәарада, аха абарҭ зегьы имҩақәызҵаша, абарҭ зегьы абри русушьагьы убри иахылаԥшуа ҳәа абас уажә ҳара еимаздаша, аиеи, абри центрк ыҟазар, ҳәарада, ҳарманшәалон. Саргьы абри, хымԥада, абри агәаанагара садгылоит. Уажә иаагозар, иаҳҳәа-иаҳӡа, уажәы аԥышәарақәа ааигәахеит, арҵагатә шәҟәқәа. Ара нас ҳара зегьы иаҳзымдыруа акы ыҟам, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Иара алитература ахаҭа еибыҭагатә маҭәахәны иҟоуп, еибыҭагатә маҭәахәны иамоу иара абызшәоуп, абызшәа ахәыҷқәа ирзымдыруазар, алитературагьы злардыруеи? Аԥшьбатәи акласс ԥсышәала ианалгалак ашьҭахь, нас ахәбатәи аҿы хазы маҭәарны ицоит. Абраҟа иалагало атекстқәа, ҳәарада, хәыҷык ирыхәаԥштәуп. Абри 10 шықәса раԥхьа иҟаз ыҟоуп уажәы, иаҳҳәа-иаҳӡа. Иаанханы иалоуп убраҟа. Аха ара уажә иаагозар, ахәбатәи акласс аҿы «Аласба» ануп Алықьса Гогәуа иажәабжь. Абри уажә 10-тәи, 10-тәи класс аҿы итәоу идугалар, ахәыҷы абри иаҵоу афилософиагьы убри зегьы еиликаауеит. Ани аласба ҳәа, иара ахьӡ ус ыҟоуп, аха ари ахәыҷы идгалар, уажә ҳаргьы амоҭацәа ҳамоуп, ҳхәыҷқәа ыҟоуп, егьуп, зегьы ижәдыруеит. Араҟа абри даҽаџьара акгьы залыршахом, аха абри ахәыҷтәы литература иадҳәалоу, да, абарҭ арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿоума, адаптациа ҟауҵар ауеит. Агьыс иара автор изымдыруа абас жәак уалакьысыр ҟалаӡом, аха абраҟа уҩыза алшара ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, абри убыс комиссиак ҟаланы, иаҳҳәап, уажәы аабатәи акласс аҿы Алықьса Гогәуа «Асысмҟа алырхын, ашьханӡа еихамҩала». Уигьы даараӡа, шәазхәыц, аабарҿы итәоу уи ахәыҷы, мамзаргьы «Аҽыхәа» абжьбатәи акласс аҿы. Сара слитераторуп, алитература снапы алакуп, зегьы реиҳа еиӷьасшьо жәабжьуп иара, иареи атәым жәҩан аҵаҟеи. Аха абни абжьбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы иеилыркаара, дарбан рҵаҩу 45 минуҭ рыла 40-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу абни ахәыҷы идугалоит, аха абас еиԥш, араҟа са сгәы иаанагоит, апедагогикатә институт, ҳара ҳкафедра, шәара, нас, аҵара аминистрра, абри зегьы ҳа ҳхәыҷқәа рзами ҳаԥсы зҭоу, ҳаԥсҭазаара зегьы убри иақәаҳҵеит. Ус анакәха, ҳҽааидкылан, ҳара иҳалшоит убри аҩыза, иаҳҳәап, експерт совет ҟаҵаны, абарҭ ашәҟәқәа, шәгәалашәо зны, абри Индира Иордан-ԥҳа даныҟаз, убысҟан сареи Уасил Аҩӡбеи ҳадылҵеит абарҭ ранализ аҟаҵара, арецензиа ҟаҵаны ираҳҭеит. Аха абри ашәҟәқәа анеиқәдыршәоз игәаауа иалагеит. Ани дгәааит, ани иуа иоуп, уи иӡанами, егьи иуа иоуп. Саҭашәымҵан, даараӡа зегь бзиа избоит, зегьы ҳашәҟәыҩҩцәагьы, егьигь зегьы-зегьы, аха арҵага шәҟәы аспециалист, аметодист еиқәиршәароуп, ахәыҷқәа рҭахрақәа ирықәшәо. Агьыс бара ахәыҷқәа ани ахьӡуп, ари ҳәа ирыдаагало ҳалагар ргәы ахҳаршәоит. Саргьы уажәы, нас, ҳмоҭацәа аус рыдҳамуло, иҳамбо иҟоу, убри аганахьала абыржәы абраҟа нас ҳа ҳзеигаз атәыла ахада абри аԥхьаҟа иҟашәҵои ҳәа, ҳгәаанагара иаҳар иҭахуп, иаҳар иҭахуп, нас ус анакәха, ҳаргьы абыржәы ари акәамаҵамарақәа зегьы ара ирааԥсаны ауаа иҳазраҳәом, убыс џьара ак ҟаланы, хеиҭаҳәашьак ҟалозар, убарҭ ашәҟәқәа еиҭарыхәаԥштәуп. Хымԥада ирыхәаԥштәуп. Ус сара даараӡа сеигәырӷьеит иахьатәи ҳаиԥылара, избан акәзар, абас ҳагәҭыхақәа ҳәаны аԥхьа аус шаауша, иҟаҳҵашагьы, ҳамҩақәызҵаша мҩақәа ԥшааны, зегь ҳазҿу акоуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцуазар, иахьа ҳхәыҷқәа, хымԥада, ишахәҭоу еиԥш, дара ишрықәнаго, ҳаԥсуара иаҵанакуа, ҳара зегьы-зегь рыла ҳажәлар уаҵәы аӷьараҳәа ирылагылаша аҵар ҳааӡароуп. Абра исҳәарц исҭаху убриоуп. Аметодист дызлам арҵага шәҟәы арҵаҩы уи иҟамзар ԥсыхәа амаӡам. Иахьа аԥсуа бызшәа изкны аӡәы заҵәык кандидат наук дҳамаӡам. Дҳамаӡам. Макьана иахьазы дҳамаӡам аԥсуа бызшәа аҵара иазку кандидат. Ҩыџьа адокторцәа зыхьӡу ыҟоуп, аҩыџьагьы хыхьтә икаҳауеит, ижәит. Абри исҳәарц исҭаху убриоуп, абарҭ еиҵаазатәуп хҩык, ԥшьҩык, хәҩык рҟынӡа иҟаҵа, ара ахьчара уадаҩхеит. Урыстәыла адәықәҵара уадаҩхеит. Сгәы иаанагоит, аиҳабыра ҳацырхырааны џьара мҩакы иқәиқәҳарҵап абри азҵаара ҳәа. Арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара аҟны ирацәаӡаны аџьабаа рбоит абри апедагогика институт, аиаша шәасҳәап. Иашоуп, ауниверситетгьы цхыраара ҟанаҵоит, зегьы, аха зегь аҟәаҟәа иқәныхуеит. Саҭашәымҵан, 30 шықәса аус зуан, сара штат заҵәык акәын иҳамаз аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәы еиқәзыршәо, сара заҵәык. Зны-зынла ани угоуп, ари угоуп ҳәа сасҳәон, исыцхраауа аӡәгьы дсырымҭаӡеит. Уи аштатгьы ушьҭа иадыркит, избанзар, штатгьы бжьык ауниверситет аҟны исымоуп азыҳәан. Ани аҩсҭаа убыс иҟоуп, алагарҭатә классқәа ирызку алитература аӡәы заҵәык, штат заҵәык ыҟоуп. Штатк ала арҵага шәҟәы ҟасҵоит зҳәаз, уи егьи институт иҿиам. Абри иахәаԥшымзар ԥсыхәа ыҟалом. Иахьынӡалшо абри штатқәак, убри арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара изку штатқәак иауазар, убри ҟаҵазар. Ҳара ҳауниверситет аиҳабыра ирҭахуп акала. Арҵаҩратә занааҭ хықәкылатәи арҵара ҟарҵартә. Целевая подготовка. Дайте, пожалуйста. Арҵашкол иадыруазароуп хәышықәса рнеҩс ииҭахыша арҵаҩра. Фышықәса рнеҩс ииҭахыша. Убри ала, убри амҩа дықәлан заа иазыҟаҵа. Саҭашәымҵан, иахьа хықәкыла ҳәа иаашәышьҭуа аулица аҟны ишәхыз, ачаҩара изымцаз роуп. Убри усҟан азы иаҳзыҟаҵоуп. Абра Диана ицәырылган, иналмыгӡеит. Арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара. Уара шәааи, иаартны ҳаицәажәап. Еиҭашәасҳәоит, арҵага шәҟәқәа, иашоуп, дсыдыԥсылеит Маниа, аха мааҭгьы аԥара лмоуит. Сара сымацара соуп еиқәзыршәаз. Саргьы сажәит. Ҩбаҟа штат ыҟазар, ҿыц иҟаҵатәуп арҵага шәҟәқәа. Абыржәы хәба-фба шықәса ари, уи саӷәырхеит ҳәа акәӡам. Ҿыц арҵага шәҟәқәа са ишсылшо салгоит шьҭа иҟаҵаны, аха уи са сымацара схы агәра згом. Зыгәра зго арҵаҩы дысҭахуп, аметодистцәа дысҭахуп. Иҟалозар, штатқәак абри аинститут иоуртә иҟашәҵа, арҵага шәҟәқәа, аԥхьара иазку арҵага шәҟәқәагьы шьаҭаркыла иԥсахтәуп. Уара иаартны изаамҳәо, аиаша зышәымҳәои? Зегь зыцәшәо убриоуп. Аӡә днымхароуп уи изы аҩымҭа, шьеи-меи акәӡам, аӡә днымхароуп зҩымҭа анымҳәбаз, ус ахәыцра ахәыцроуп. Нас, абра далаган Кәыкәсқьыр-ԥҳа дахәыц, иара анаука аҟны ишҳәо убриоуп, аклассикцәа рҩымҭақәа ирхысуазоуп алитературазы. Ҳара аклассикцәа рҩымҭақәа акәым, ҳара ҳтәқәа иаҳзымхаз Китаитәи адақәа ажәабжьқәа даҳҵон. Иахьынӡалшо, аԥсуа литература ԥсуазароуп. Сшәыҳәоит, шаҟа рхаҭа имаҷхо ара бызшәа адырра здыруа рхаҭа бзиа заҟа имаҷхо ара. Ҳара иҳарацәоуп аҭаӡара. Аԥхьара иахьатәи арҵага шәҟәы иҟоу даара ицәыуадаҩуп. Иахьатәи асинтаксиси аморфологиеи ирызку арҵага шәҟәқәа рыла агәра бзыргоит, ауниверситет аҟны инеины издыруа хәбак ма фба иауан. Ауниверситети ашколи еиҟараҳтәырц егьҳагӡам. Аҭалараҿы уҩыза аҭахрақәа. Ааи, ус иҟалом, уара, дасу аамҭак абри еихышәшәо ацара абри ҳцәуадаҩуп, иҟалозар. Абра шьҭа исҳәоит, насгьы сара иаасҭаххеит ҳәа, сара иахьӡу скандидатуп, сдокторуп, сышәҟәы сааҭ ҳәа иҟаҳҵап, уара. Ажәытә ишыҟаз еиԥш, аминистерство аҟноума, агьи иахьӡузеи, аинститут педагогика ыҟоуп, ауниверситет ыҟоуп. Комиссиак ҟаҳҵап знапы иҵызхуа. Алагарҭатә классқәа рырҵага шәҟәы зку акомиссиа, аиҳабыра зку акомиссиа, уара уи ахәа аҭахӡам, уара. Уи аԥара аҭахӡам. Аҳәара аҭахызар, акыр иуадаҩуп арҵага шәҟәқәа зегьы реизаҭыжьра, аҟәрышь аганахьала, иауазар абра ацхыраара ҳашәҭ. Шәа ҳнапы еиқәҳаршап, ҳаидгылап, аус ицауп. Иахьа иҟаҵатәу абра? Иҟаҵатәу? 40 класск аҿы итәоуп. Абызшәа изҵома? Изҵаӡом. Иҩшатәу? Абри иахьа иҟауҵар ауеит. Хыџьара, ԥшьыџьара ахәыҷқәа ҩшаны ишәыртәа. Акомиссиа, акомиссиа, акомиссиақәа аҟаҵара иаҿуп, акомиссиа иакызар ҟанаҵараны иҟаҵам, акомиссиақәа уажәы еиҿыркааргьы. Ауниверситети аҵара аминистри ҳаидҳәалазароуп иҵегь еиӷьны, шәымгәаан уи аганахьала. Саргьы саламгеи ашкол аҿгьы ус сымоузи, ҳанцоз ашкол ахь, убра ҩышықәса аҵара аминистр аҿынтәгьы ҳхылаԥшуан, ауниверситет аҿгьы ҳалзыргаз ҳметодистцәа ҳхылаԥшуан. Иахьа уа аҭагылазаашьа ыҟоу? Иҟаӡам. Уи акомиссиа иабаҭаху? Уи ҳа иалшаратә ҳауп. Нас арҵага шәҟәқәа ртәы шәҳәоит, уара, сара схаан издыруеит, акафедра аус зуеижьҭеи акыр ҵуеит акафедраҿы. Абарҭ иааҭыҵуа ашәҟәқәа акафедраҿы иааины ҳалымцәажәакәа шәҟәык ҭыҵыр ҟалаӡомызт. Уа акомиссиа абаҭаху? Иааиҭаху дасу иҭижьуеит, апедагогика ҭрыжьуеит, егьырҭ ак ҭрыжьуеит, ҳара иаабахьоу? Ашкол аҿы иҟоу апедагогика. Арецензиа ааҳҵахьоу? Абас ирацәоуп азҵаарақәа, ара иуҳәаша даараӡа ирацәоуп. Абра ицәажәаз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ус са избеит, ԥыҭҩык шәиздыруеит, исзымдыруа акы шәаҟан, шәыӡбахә саҳахьан. Шәцәажәашьа аартноуп, усоуп ишызбо, гәык-ԥсыкала шәцәажәеит. Ус анакәха, саргьы ишәасҳәоит жәақәак. Абас ауп аҭагылазаашьа шыҟоу егьырҭ аҳәынҭқарра усқәа рҟынгьы. Уи иаанаго убри ауп, ҳҳәынҭқарра макьана иԥсыҽуп, ирыӷәӷәатәуп. Усоуп иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу. Нас уи уазхәыцуа уаннеилак, даҽаџьара иҳамоу аекономика алшара зеиԥшрои. 30 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, ҳара ҳԥарала шаҟа ашкол ҳаргылахьеи? Ахәыҷбаҳчақәа ҳаргылахьоума акы? Аха уи иаанагаӡом, иҳаргылаӡом ҳәа. Уи иаанагоит, апопулизм ҳааҟәыҵны, априоритетқәа еиқәҳаршәароуп иарбану, аԥсуа бызшәа априоритетуп хымԥада. Сара усызҵаауазар, абри атәылахьчара ус еиԥшуп. Аԥсуа бызшәа убыс иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡо. Убырҭ инарывагылоу, ма раԥхьа игылоу приоритетуп аекономика арӷәӷәара. Абра ҳара иаҳҳәоз азҵаарақәа 90% аекономика иадҳәалоуп, 90%. Арҵаҩы 25 000 акәымкәа, 50, 60 000 иауазар, уааҵәҟьа изҭаххо рацәоуп. Уажәы мчыла шьоукы ҳрацәажәозар, уажәы аԥара уҭар будет отбор. Убри аҟынтәи ажәалагалақәа иҟашәҵаз сара исаҳаит, зегьы анаҳҵеит, ара апротокол ҳамоуп. Ҳазхәыцып, ҽазнык ҳанеизо, еизо, иааҳаԥхьо, хыԥхьаӡарала изусҭцәахо ҳахәаԥшып, убри амҩа ҳақәлап. Акызаҵәык, шәара ишәасҳәо убри ауп, иарбанзаалакгьы ақәҵара ҳадаҳкылаӡом иаҳзынамыгӡо. Сара иахьатәи ацәажәарала излеилыскаауа, сазыразуп, абри еиҭахәаԥштәуп азакәан иҳадаҳкылаз арџьбара аганахьала. Не в плане упрощения, аҭакԥхықәра аганахьала. Иҳамоуп ҳара азакәанқәа рацәаны, абри ашьауӷатә кодекс аҟны азакәанқәа, астатиақәа рацәоуп, абжа аус ауӡом. Избан акәзар, абри ишақәнаго ус даҳмоулаӡеит. Убра, абри аҩызоуп абрааҵәҟьагьы иҟоу. Азакәан ҳадаҳкылеит, ибзиоуп, ииашоуп, имариаӡамызт, уи етап ҳәа уҳәар ауеит, иӷәӷәоу аҭоурых етапуп. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳарӷәӷәароуп, сара сазыразуп. Дарбанзаалакгьы амаҵура зҭаху, амаҵура иҭахызар, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазар, уи Аԥсны ада џьара ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Џьара, уажә сара дсыздырӡом Урыстәыла аҳәынҭқарра иҟаны аус зуа урысшәала изымцәажәо. Ари азҵаара аус адаҳулоит ишақәнаго. Иҭабуп даараӡа, абзиара шәзыҟалааит.